Nina furaha huyu mwenye ametuaga ni mtoto wangu, mtoto wa ndugu yangu. Nina furaha kwa kupewa hii fursa ili niwarudishie ni asante kwa ambao ninyi mmekuja kutuomboleza ama tuomboleze pamoja katika kifo cha Bogonko. Sitakuwa na mengi isipokuwa nitasema tuwe watulivu katika mji hii ili tuendelee. Kifo kilikuja zamani na kitamalizika, kitaendelea katika vizazi vijazo. Kwa hivyo mimi sina mengi nitakayosema, nitasema Pamela pole, mtoto wangu na watoto wako. Twende tusonge mbele. Kifo hapana piga oti wala haikuarifu kwamba ujitayarishe, pengine bwana yako atakufa. Hii hakuna. Hata president, hata king. Zamani nikiwa mtoto, namaliza ndugu yangu, nikiwa mtoto silikuwa nasema kwa vile king amekufa watu wote watakufa. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiriaga king hawangekuwa wanakufa. Sasa sisi ni nani? Sote tunaenda. Nasema ni asante kwa kunisikiliza katika haya sherehe ya siku ya leo. Mtoto wangu ashikwe salama salamini na tukiwa tukiendelea. Thank you very much. Asante sana. Ngoja. Jina langu ni Samson, ndugu ya Jeremia ambaye ametoka kuzungumza. Pamela ni mwana wetu. Pamoja na watoto wa Pamela natoa pole sana. Muwe na moyo wa kuvumilia na Mungu atakujalia mpate kuendelea. Sina mengi. Asante kwa nafasi. Kwa waombolezaji wale wametoka Gusii na nje ya Gusii, na wasalimu hamjambo. Mimi kwa majina, huyo mtoto wetu ambaye amelala, majina yetu inalingana. Hayo mawili ndio naitwa. Ukiondoa ya baba yake Maroria, utaongeza ya baba yangu Nyakundi, utakuwa sasa umefika kwangu. Sisi ni wa jamii moja. Kwa mjane, mtoto wangu Pamela, watoto wako, familia ya Maroria na wenye kijiji, ningependa kutoa pole kwa huu msiba ambao umetupata wa kupoteza huyu ndugu Bogonko wakati tulikuwa tunamhitaji. Mbele ya Mungu tunasema asante, manake Mungu ndio kila kitu. Sisi tunaishi hiyo ulimwengu kwa mapenzi ya Mungu, wala sio mapenzi yetu. Ikifika wakati Mungu amesema wewe nitakupumzisha, hakuna kile sisi binadamu tunaweza kufanya. Kwa hivyo mimi yangu nitakuombea wewe na watoto na familia yote kubwa ya Maroria na kijiji. Wacha Mungu aendelee kuwatetea, awape afya, nguvu na maisha marefu. Kwa hayo machache nasema asante kwa kunisikiliza, mbarikiwe. Asante. Mtaweza kukaa, nimemalizia hapo. Pamela baki, Pamela baki na nani? Hata wewe baki. Anti zake, anti wote ya Bongo. Kuja hapa. Hii ni kumaliza mara moja hivi, alafu nikiruka naenda. Vile ulivyo wa heshima. Vile ulivyo kwa heshima. Mtu mmoja asimame aombe. Ili mazishi tusiharibu. Simama aombe, itakuwa vizuri. Abang'ina moke bogongo, mbaiyo, baeri, nabang'ana iga. Hapo. Baria abang'ina moke bogongo. Tiga tosabe. Omochani tata Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho ya obuya bwao tata Nyasaye. Rora amatanga twachire ase enkeye, omwana bogongo onyare koba gakorara. Ekero are korara, noo kwarenge amo nere. Twasabeire efamiri yaye tata Nyasaye. Obasibe na orokini rwao rwa amabera, obaremie, obagokoremia kwa bene tata Nyasaye. Aywo amakene asabire abwenere ase ore, nse oborendi bwa omwana o Yesu Kristo omotoria. Amen. Sasa mtaweza kukaa. Hiyo kipindi nimemaliza pande hiyo. Twakore. Abang'ina koro. Abang'ina koro. Baraika. Amakweri aya sisaito kayarwete amakweri aya amakweri aya amakweri aya gusisaito kayarwete kweri aya nigarwete Sadamu nawa kweri aya nigarwete Sadamu nawa agakani wambali Aba nabang'ina kore obogongo na barabwo naba tiabakwa ebicha baikaranse oyomo. Nyasaye mbuya mono Nyasaye tata na omwana omoika omochenu tata bwa amabere riire riorore enkeye omwana one maroria omwana tete orenge omonene orenge ribaga riaye omonene onyarire koba okorara tata aye oramanye ase orabike omoika oye gitera abande abatigaire Nyasaye obarinde na kobagata rituko na omogaso na kero kende gionsi omonene ogera aye naye obwate okobua intwe ntobwati okobua omonene tata bwa amabera ayio amake nakoborie tiga agwene buna oranche koetera ase intwe chimotoria tore igoro amina. Mbuya mono ase eng'encho mbuya mono mbuya mono asanti. Ng'ai omwaka oria obwate ogotera kayande gochia. Oyo obwate ogotera akorika iga iga tonyare inche ng'aki akogenda. Onye kobwate ogotera okorika iga iga, tware inche ng'aki gokogenda. Omwaka oria bwa ogotera namorora ng'ai aende gochia naende asira. Okay, mbuya mono. Inche gwaka ebicha nyore nagochi. Ritang'ani, ritang'ani, Bwana asifiwe. Omonene abe akoimokia amagoko, na amasabo twarente aa ntorente emereng'anio rinde. Haleluya! Bwana asifiwe. Bono rende inche oyo nkare gochia gotera, amarieta ane igo nkorokwa Anison Bosire Nyakundi, enka naye ere Machiegeni iga ang'e iga iga. Bono rende pole sana, oyo na omwana osirete, omwana omoka one osirete. Ogokwana kwabeire igoro inki kiabesa gasa niang'i motegerere buna agokwana ogotera akorwa. Oyo nomwa oyo nomwana bogonko, pole sana gaki nkorengereria ng'a igo ekeranya giachete egetindi sana nka iga iga, bono gotokumetie ekeraga igo. Bono nare korakwana gaki, nare gosoma nonye na egetabu ekemo iga. Eh. Yerusalemu makweri taiyo, Yerusalemu makweri taiyo, Yerusalemu makweri taiyo, nobogima. Haleluya aria igoro, Haleluya aria igoro, Haleluya aria igoro, nobogima. Bwanchani obonge bwakendire, bwanchani obonge bwakendire, bwanchani obonge bwakendire, amatukaya. Ogitani ni uongo, yeye hatatokea ndugu. Ogitani ni uongo, yeye hatatokea ndugu. Ojiulize nami nijiulize, ikiwa tunamwongojea Bwana. Ogitani ni uongo, yeye hatatokea ndugu. Ogitani ni uongo, yeye hatatokea ndugu. Ojiulize nami nijiulize, ikiwa tunamwongojea Bwana. Ukienda kutangatanga milango itabungwa ndugu. Ukienda kutangatanga milango itabungwa ndugu. Ojiulize nami nijiulize, ikiwa tunamwongojea Bwana. Mwari kuranga chinko binje. Ukienda kutangatanga milango itabungwa ndugu. Ukienda kutangatanga milango itabungwa ndugu. Ojiulize nami nijiulize, ikiwa tunamwongojea Bwana. Ogitani ni uongo, yeye hatatokea ndugu. Kuitani ni uongo, yeye hatatokea. Ndugu ujiulize, nami nijiulize, ikiwa tunamwongojea Bwana, ikiwa tunamwongojea Bwana. Getebe goteba guoka aye getebe tuchigosoma getebe aye tebe getabu Igora abarumi isatango ochakere ekebungo ikomi abarumi isato ekebungo ikomi osome goka ikomi na kianda otigere ororo mbuya mono asante Aiwa. Nyandoche ibere PhD nyandoche okay Abarumi isato ikomi egokwana iga omogaka tiga togosomere. Buna erikire ng'a onde bwe onde tari omonyene oboronge nonya oyomo, onde tari okoma okoma okomanya, onde tari okomorigia Nyasaye, bonsi bachire bogeka, bonsi babeire bosa. Onde tari oyogokora amaya nonya oyomo, emioyo yabo noboina bwasie, ase emenu yabo nigo bagokwana obong'ainereria, obosongo bwe ching'iti nigo bore ase ebikoba bi'emenu yabo. Emenu yabo nigo eichire nokoragereria na obororo. Amagoro abo nigo are amanga ase ogoitera amanyinga, obosareku na emechando nigo bire ase chinchera chiabo. Enchera y'omo enchera y'omorembe tibanyemanyeti, y'omoerio okomoyoka Nyasaye tikori ase amaiso abo. Osomire okorire ogosoma. Baba yetu na Mungu wetu, na kuinua tunakuabudu. Asante kwa maandiko ambayo tumesoma Mungu wangu. Wewe ndio utakayetawasili ndani ya mioyo yetu vile ambapo ambapo ilikuja Mungu wangu. Tujaje mkono wako kuachia na kuamini. Amen. Mbuya mono enarangire kanisa ya BH Nyambaraika ng'obwate gotera ng'obwate gotera okay onde taiyo Nabo nateba buya sana na oyo obwate ogotega korikuga aria, nari tokogenda ne ne eraini. Egento kende eke e eema eye na ya abapastor abarandia, eema eria na ya abageni bonsi pi, na gochia moino aria, na eema eye na eya efamiri, na abageni gochia igaa. Alafu kitu kingine nilikuwa nasema, ile vi mia vioo hapo nyuma siko kwa kanisa, ya mbele ni ya kina mama na kutoka nyuma ni ya wasee. Hapo tusikisane. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku yaja, siku ya mwisho, wenye dhambi wote watalia. Ya Bwana imeng'oa nanga, ukibaki nyuma utajuta. Siku yaja, siku ya mwisho, wenye dhambi wote watalia. Meli ya Bwana imeng'oa nanga, ukibaki nyuma utajuta. Nahodha wa meli ni Bwana Yesu, akuita wewe uingie. Safari ya mbingu ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha wa meli ni Bwana Yesu, akuita wewe uingie. Safari ya mbingu ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Shetani mwenyewe ana meli yake yavutia sana wengi. Ewe mwenzangu, funguliwa macho, uone mwishowe ni mauti. Shetani mwenyewe ana meli yake, yavutia sana watu wengi. Ewe mwenzangu, funguliwa macho, uone mwishowe ni mauti. Mwenda wa meli ni Bwana Yesu, akuita wewe uingie. Safari ya mbingu ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha wa meli ni Bwana Yesu, akuita wewe uingie. Safari ya mbingu ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Ikiwa mwenzangu haujaingia, tafuta nauli ukalipe. Nauli yenyewe ni neno la Mungu, soma Biblia ulipate. Ikiwa mwenzangu haujaingia, tafuta nauli ukalipe. Nauli yenyewe ni neno la Mungu, soma Biblia ulipate. Nahodha wa meli ni Bwana Yesu, akuita wewe uingie. Safari ya mbingu ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha wa meli ni Bwana Yesu, akuita wewe uingie. Safari ya mbingu ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Nahodha wa meli ni Bwana Yesu, nakuita wewe uingie. Safari ya mbingu ni matatizo, lakini mwishowe tutashinda. Asante sana wimbo. Eh, wale wanafikiri hatutakuwa na maongezi yoyote, hakuna mtu anaongea kwa sababu itakuwa siku ya mwisho tangu Bogongo alipolala. Nafikiri kama watu walikuwa wanakuja wamempatia familia pole, wameongea physically waka wakamalizana. Kwa hivyo kwa leo tutakuwa na mabadiliko kwa program vile inaenda. Kwa hivyo wacha tuvumiliane vile inaenda. Usiulize ati nini kumekuwa hivyo na hivyo, kwa sababu ni siku ya mwisho. Okotera mwana uyu watokotera njotere Mabane monene nabo bekirasure ring'ariao gokora kwao natorire gokobwatia bogima bwane ncho monene na bekirasure ring'ana riao gokora kwao natorire gokobwatia nayatigira yense ane chinguru chane nachorire nachori enyasuri nachorire imenyasuri Asanti. Sasa nafikiria ile kanisa ya Nyandoche ibere PAG imefika. Kama wako wasonge hapa mbele. Nyanteru nibwate gotera nyakero iche. Manyana iga nari nkorete naende ase ring'uchi gote nanyerange nyando kwe nyante Bikera gotera. Sisi Wakristo tumeanza safari ya kwenda mbinguni, makao mema ya Mungu. Yatupasa tukaze mwendo, tukaurithi mji ule wa tungojea. Sisi Wakristo tumeanza safari ya kwenda mbinguni, makao mema ya Mungu. Yatupasa tukaze mwendo, tukaurithi mji ule wa tungojea. Tuwe na tumaini ndugu, tutafika jiji lile. Itakuwa ni shangwe kuu pamoja na malaika. Tutazunguka kiti cha enzi na Mwokozi akitupanguza machozi kwa furaha. Amina, tumeshinda yopanguza machozi kwa furaha. Amina, tumeshinda yote. Asante, asante, asante. Hiyo wimbo Nyandoche ibere Nyandoche, sorry. Nyandoche bali babwate ogotera nabarobwo bakorekana mbaiyo mbaiyo Nyandoche ibere mbaiyo ntoigwananeti twensi Nyandoche mbaiyo Nyandoche mbaiyo Nyandoche naumine tigo naende ekere bagotera mokonya goeta ebiche ekobwata iga iga na amatanga are live korwa ase kwenda etv ya Ndisi TV Africa yare live onye gokorigereria origereria YouTube nabo babegete. Songa hapa, songa hapa. I was saying that the funeral is on live through Ndisi TV, Africa, YouTube. Mbuya mono mbuya mono ase amatera, mbuya mono, amatera nagenderete ng'ai omong'ina oria nyomenda are. Iga asuke gocha, iga asuke gocha. Eh, inchuo. Amatera nagenderete, omong'ina oyo namorangeria gocha iga iga, chikorera chiaye chionsi pi, chikorera chia omong'ina oyo, chikorera omanyete naende nchiroo echia Pamela, tari boigo? Inche bono narangeria omong'ina oyo, ebe omong'ina oyo bono boka, aba Pamela mbabdae. Chikorera, kia chinsa naye tungagete nabo nchigendeti igo ntintageti goeta nonye na etageka. Tobwati korera? Tobwati korera? Suka suka gocha suka gocha suka gocha. Chikorera, chikorera aa tobwate ibere, ase abana ba omong'ina oyo bachiete, na ase abang'ina ase ase abamura ba omong'ina oyo bakorete ki? Banywomete. Baria ase abana baito bachiete, babere aa, baria barete ba abana babo bare igaa, babere igaa. Tari boigo? Mbaereti? Eh? Kiabeire na gake aba inwe inwe ase aba mobwate abana omong'ina oyo na aba nabo tobwate abana babo tari boigo? Aba ne chikorera chi'omong'ina nyomenda na maroria, chikorera echi echirara kabere. Nkagete noa gese omwana bogonka arara, chikorera echi nchichieti chiararure pore, chiatebirie omong'ina pore, chiatebirie Pamela pore, bono rende baikire Pame nyomenda chikorera chiao nachio echi, echi nchichi chibwate abana baito korwa korwa nkaa. Inwe omoruseti igaa. Okay. Eh, abana bare igaa, bare bare nkaa. Kwabakire ebicha? Okay, mbuya mono. Inwe bono kora iga kwania omati iga. Ikaransa. Na aba mbari tobwate abana baino. Okay. Suka iga, suka iga nyamenta, oakwe ebicha naye amache kora chiao iga. Igo. Na inwe Nkagete nagesa obokong'u botoka, mwaikire igaa, mwatebire pole, twarerire, rero negosutia rituko ri'omong'ina omwana oyo ng'aki tokomwareria. Kora nkoiga gochia ase efamiri. Mbuya mono. Nomenda mbaigete? Oho. Okay. Twakoranire. Ikaransa. Iko wengine nangojea hawajafika. Sasa hapo tutaendelea na nyimbo kwa sababu nilikuwa nafikiria hiyo ndio ilikuwa laini yao, lakini vile inaonekana hawajafika, tutavumilia kwa sababu na barabara iko na na msongamano, lakini nafikiria mwisho wakifika nitawapatia. Kwa hivyo nitaomba yule alikuwa na nini na, na wimbo Ni mwesi wa rira wese wakire. Eh, chinde kotera. Mbona unalia machozi ni ya nini? Mbona unalia machozi ni ya nini? Umeona mengi, umepitia mengi, usikate tamaa. Sikukuu yacha, tukombolewe kwa shida. Sikukuu yacha, tukombolewe kwa shida. Mbona unalia? Machozi ni ya nini? Mbona unalia? Machozi ni ya nini? Umeona mengi, umepitia mengi, usikate tamaa. Sikukuu yacha, tukombolewe kwa shida. Sikukuu yacha, tukombolewe kwa shida. Tutatembea kwa furaha kubwa, Bwana akituraki mawinguni, atatufuta machozi milele na tuishi pamoja. Tutatembea kwa furaha kubwa, Bwana akituraki mawinguni, atatufuta machozi milele na tuishi pamoja. Mbona wateseka kulia maisha ya dunia? Mbona wateseka kung'ang'ania maisha ya dunia? Dunia yapita ndugu yangu, yapiganie maisha ya mbinguni. Sikukuu yaja, tukombolewe kwa shida. Sikukuu yaja, tukombolewe kwa shida. Mbona wateseka kung'ang'ania maisha ya dunia? Mbona wateseka kung'ang'ania maisha ya dunia? Dunia yapita ndugu yangu, yapiganie maisha ya mbinguni. Sikukuu yaja, pole kwa shida. Sikukuu yaja, tukombolewe kwa shida. Tutatembea kwa furaha kubwa, Bwana akituraki mawinguni, atatufuta machozi milele na tuishi pamoja. Tutatembea kwa furaha kubwa, Bwana akituraki mawinguni, atatufuta machozi milele na tuishi pamoja. Tutatembea kwa furaha kubwa, Bwana akituraki mawinguni, atatufuta machozi milele na tuishi pamoja. Tutatembea furaha kubwa, Bwana akituraki mawinguni, atatufuta machozi milele na tuishi pamoja. Mbia mona sogotera. Director. Just a word. Asante family oyo minto bogongo family yo Nyomenda Jones pamoja na waombolezaji yangongere libageliga manya turasama bemba kuwa ni Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Salame Kiomboka wando mupastor w'ekanisa ya Ugango PG. Ainjigo natenenire kwa niaba y'ekanisa eyo eindu pole na incho monyene ase familia eye mong'ina oria obogongo otigaire amo na abana baye asabire ng'a Nyasaye abaremi naende ababeke chinguru. Ona asaba ribaga ekiagera eminyokande amatanga ande are moina iga matanga rero na amange hata nimetoka ingine huko Gango ase eng'encho ya amang'ana abeire amange abo nare gosaba mong'anchere erinde eminyoka aroro. Orende ring'ana erimo monyakeru bambori mang'ana taringana amatera inde omorandi tiga nkuotie ekebungo mokong'anchera Matayo 25 esieri eke mosome baka 11 okwaneka igoro ya abaiseke 10 batano na abang'aini batano na kibale Inki giateba abande babe abariri, baimoki chitaya, komaguta takoreti gento ki eke? Taiyo. Ng'a nonye ekanisa ime abanto mbaro bare ne lakini maguta takoreti gento ki eke? Abanto nabo bare ekanisa ime, lakini naye ng'a ne chisegi noo chikorete gento ki eke? Eyio netaya etari maguta. Omonto nare edini ime, lakini naende ebitina ime noo akorete gento ki eke? Ari. Moaka noo are edini ime, lakini chinyomba chi'ababoraka noo akorabia botuko na mogaso. Etaya etari maguta. Haleluya. Ekero Yeso arache, abanto abwo ng'a nabasega-sege, batebe ng'a twatanire amaguta, abana ba Nyasae, gotooreka nkori gwatanerwa monto. Nonya noria okona-goteba ng'a, ng'a natigaire nyagete ekanisa, ng'a okwamwatanera. Kanisa teri gwatanwa. Emara goteba ng'a batano nabang'aini, bakabogoria chitaya chiabo, na amaguta akaba gento ki eke? Akaba tayari. Tiga tobe tayari, Yeso ngocha are gocha kwoyia ekanisa yaye. Omoiseke gakonywa omu, rituko riria tana gocha netuki esaregete, chiyanga chire amatobe na eimogamogi, amaino atasibetie, ya iga akwa onsi buya bw'emiontoria, ororekana buya amanyete ng'a omosacha ngokora are gento ki eke? Ngo, naintwe tiga tweariganie ng'a Yeso ngocha are. Morandi naro, Omonene Nyasae, Tata, Omwana, na Omoika Omochenu. Nasabeire efamiri eye Nyasae y'oyominto bogongo, omorubi oye otigaire amo nabana, Nyasae nabachukuru kobaratoke onabatigere ase amaboko ao. Mong'ina nyomenda amo nabanto baye bonsi, Nyasae obasesenie naende obaremie. Matanga aya gakogenderera Nyasae yasesenie. Mosomba oo kero aratenene gokwana ring'ana riao Nyasae omoe neema, erinde Nyasae okwane nomosangererekano oye ase ogwancha kwao. Twakobakire Yeso, twakoeire obonene. Ase erieta ria Yeso twasabire na kwegena. Neema ya Bwana iwatoshe. Abasomba b'Omonene bara, abanto ba kera engencho efamilia, mbuya more ase Omonene. Bwana Yesu asifiwe. Nkwani iga aye gochia kore moyo. Yeso abakwe. Ritang'ani pi ntagete goteba ng'ora ase efamiri eye iga, Yeso bw'obuya abaremie, omong'ina obogonko, abana baye, Nyasae ababwate okoboko, ekiagera amakweri na amaroro ekero achire iga agoturubania, Yeso bw'obuya abaremie. Ring'ana ria Nyasae rigoteba ase egetabu gia Saburi 46 verse 1 ng'a Omonene nobotamero, nere chinguru chiaito, botambe arang'e gotokonya ase engaki y'emechando. Ntware gosaba akonye efamiri eye? Inche Stephen oyo omosendede omorandi oito bo PH, ase eng'encho y'amatanga abucha, arenge seita, iga abwo naro, ayande nare ekenyoro, naende tominyoke toremie abaminto. Yeso tiga abasesenie. Pastor mbuya mono, aba na abapastor naberesire nkoenda bare amatanga buna are amange, naki nabotokaniri iga, ng'a tiga mbae. Bono rende nimaete nomoerio oye efamiri ngocha ere, lakini rende nare gosaba abamwabo obogonko, abamura, na abasubati bamwabo, baiche batenena. Nimaete na efamiri omoerio ngocha ere korwa magega, lakini ase bono iga, nere buya baiche, ekere bagotenena ribaga risaine. Abamwabo obogonko, abamura, na abasubati. Nawasalimia wote waombolezaji, nawasalimia wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kweli tuko na huzuni katika hii familia. Yaani kitu tu naweza kuacha pastors wenye wako na waombolezaji. Kweli mtuombee sana kwa hii familia. Tumekuwa na huzuni mingi, tunashindwa tufanye nini. Mnaona tu, si ati hamjaona, iko tu hivyo. Sasa mtuombee kweli, tumekuwa na huzuni, mtuombee. Kwa hivyo sina mengi, ila tu nitaambia ekamati aki oreme oreme egekogera egekorote eki nagekunete ninkemanyete oreme aya aya mango oraetere no nokwarusu sana lakini stand firm Mungu atakusaidia nche natenenete imara natigeretwe imwana ebisinini buna ebijuju biaturagigwa lakini sai nabagaka abanene kwa hivyo sina mengi ya kuongea. Bwana asifiwe. Kwa majina ni George Mokaya. Mimi ndo nafuata mwenye ameaga. So naweza sema Pamela, Steve na abandi twara oboremereri. Ono omwana Steve watenenire imara ase amang'ana aya are amange sana. Bono egento ndagotebia nkeria tata omino orure oo, tenena imara buna kwachakete buru korwa omochang'ano buna oteneine imara igo, mpaka okore goteneine igo. Omosimamo wao na omuya sana, na abana abo bamino babwate oo. Tinkonya akwanirwe amange, akwanirwe amororo, akwanirwe amakong'u, ase onsi ase Nyasaye tokoiraneria onsi mbuya. Ntokonyara korusiria ibe, torusirie igiya, bono toratebe onsi ase Nyasaye mbuya. Ntobwati amange, otorabairaneria amo mwachire gotoa pore, mbuya mono, korwa chinsemo chionsi inye. Kwa majina naitwa Martin Maroria. Mimi ni last born na wakaribisha. Asante vile mmekuja kutufariji. Asante. Batebie Marieta nkoro kulina eti Nyasuguta. Mkenya aroke ngogoti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye anaongea anaitwa Ferdinand Ogamba. Kwa wengi hawanijui, mimi ni kijana wa hii familia. Kwa sababu tunakimbizana na muda, wageni nawaambia tumewakaribisha sana. Asante kwa kuja kuomboleza na sisi. Hakuna kitu kizuri kama wakati watu wako na shida, unapata marafiki, watu wote kuomboleza nao. Kwa sababu nitapata nafasi nyingine hapo baadaye kuongea, sitaki kuongea mingi. Mtu wa programu achukue mic. Kuna nafasi nyingine nitapata, nitaongea baadaye. Mbia mono Obanga. Prophecy Production. Yeah. ngochenchara ebinto Ebagokwanire mamicha ngochenchara ebinto Ebatebire tokonyara ngochenchara ebinto Ebatebire aye togokina ngochenchara ebinto Ebatebire aye togosomia ngochenchara ebinto Ebagarire kwabutura emirimo ngochenchara ebinto Ebasarire ebiasara byabo ngochenchara ebinto Twaniya igoro tata ngochenchara ebinto Twaniya igoro Yesu ngochenchara ebinto Ebate tokorania babe bwaba Ebate biraye tokorania babe bwaba Ebate biraye togotera babe bwaba Ebate biraye togotera babe bwaba Etwani ya igoro Yesu ngochenjare bintu Etwani ya igoro Yesu ngochenjare bintu obe Etwani ya igoro Yesu ngochenjare bintu Etwani ya igoro gaki ngochenjere bintu Etwani ya igoro Yesu ngochenjare bintu Wanjano tanja gaki ngochenjere bintu Etwani ya igoro Yesu ngochenjare bintu Gaki yeno tanja gaki ngochenjere bintu Etwani ya igoro Yesu ngochenjare bintu Babebwa base mumenyete mwasukire ng'o Babebwa base mumenyete mwasukire ng'o Biri byose mwatokoleire mwasukire ng'o Biri byose mwatokoleire mwasukire ng'o Etwani ya igoro Yesu yatoinyeire Etwani ya igoro Yesu yatoinyeire Obe Etwani ya igoro Yesu ngochenjare bintu Haleluya. Omuntu yakuru Joseph opanga. Nkuru moina arwete. Ekino kya mwamatete. Abagwebu mbaro bagotanda abantu. Goiketwa ni yagese ebuge. Asori goiketwa ni yagese koreki. In fact nche no moteri. Kurwe ekino yeito. Nyasaye nanyangete. Nche amareta ni Joseph opanga. Enamba yesimi 07 25 544 272 0725 544 272 okatero koma mingo kosuti nyasaye abasese Kwa sababu ya wakati, wageni wetu ambao mmekuja kutoka tabaka mbalimbali, kuna mahali Steven anafanya kazi, kuna mahali ndugu yangu ambaye anafanya kazi, hata kuna mahali Violet anafanya kazi. Nawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo, karibu mjisikie nyumbani, kwa sababu tulisema ni saa tano mchungaji anasimama. Tuwezi kupoteza wakati. Sasa nataka leta watu wachache ndiposa ni mchungaji nafasi. Nataka Bogonko wako wapi? Wasimame hapa. Kikase ni jawonga imole. Mbasa ole. Hakuna wakati. Simama hapa Anata wachikase ni jabo gongo Jones. Takitoa masaba. Uko saba. Uko saba. Wacha kila mmoja tukaamini na kuomba. Mtakatifu Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, asante ni kwa sababu ya neema na kibali chako. Kuwa kwetu hai ni neema yako Bwana. Asante kwa sababu kukuja kwetu hapa tuko na lengo moja ya kwamba Bwana tunakuja kuwafariji wenzetu. Wewe Mungu ambaye ulikuwa wakati wote Isaac alikuwa anaishi, na sasa Bwana ulikuwa mahali alikuwa akienda Bwana ulipomuita nyumbani. Sisi mambo yetu sio mengi sana, bali ni kusema Bwana faraja zako zikawatoshe hawa wote. Asante kwa sababu ya mama, asante kwa sababu ya watoto, asante kwa sababu ya wote ambao wamekuja kwa ajili ya kutazama siku ya mwisho hii ambayo Isaac Bwana anaenda kupumzika kwako. Sisi Bwana tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi ukawafariji wote. Utupe neema tena na kibali ambao tunaishi. Tukumbuke ya kwamba siku ambazo tulimo Bwana ni siku ambazo ni za mwisho. Tupate kujiandaa maisha yetu yatakuwaje kesho. Jina lako libarikiwe tunapo kuwa mahala hapa na kuondoka. Libarikiwe jina lako. Ni kwa Yesu tuomba na hata kuamini. Amen. Nataka kuleta wanaofuata sasa ni kindo cha Bogongo aba kwa Bogongo. Nyumba sile chini ni hapo juu akina mama pande na wase kutoka pande ile. Abako Babogongo. Abako Babogongo ni waswati wa muombaro, yani abako Babogongo so hiyo familia ndio nataka ikuja hapa na nje ndio ndio moko hapo. Ndio nina Semesh Sabugongo. Ndio wote nataka wasimame hapa. Kwanza kwanza, kwa sababu hao watu walisimama na mugungo mtalia reli kidogo simama ntakitoka mugukwana akia bandi mukunyanjira gose kinda kulete Kwa haraka haraka nitawajuliza majina kwa sababu najua ni dada ya na wamekuwa pamoja naye safari kwa muda mrefu sana. Itakuwa aibu sana ukiwaambia watoke. Mi najua mlima wamebeba, dada yao anajua pia mlima amebeba. So kwa niaba ya hao wote nitaambia dada ya Pamela mkubwa aongee, alafu kitinda mimba pia atawa. Alafu kuna kasini wetu mmoja atawakilisha cousins ambao wako hapa. So huyu kina Pamela hasa wanamuita kama mama, wakati mama hayuko, huyu ndiye anawabeba. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mura Lawrence Muranga. Mimi ndio sister wa Pamela mkubwa. Tunasema pole semeji kwa vijiji yote. Huyu mtoto wetu amefanya kazi kwa semeji yetu sana. Tulikuwa pamoja naye tangu mwanzo mpaka vile amepotea. Kitu tunahitaji tu ni amani, mpee nafasi mzuri ili asukume watoto yake. Mimi sina mengi, nasema pole. Sina mimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asubuhi ya leo niko na furaha, tunasema ni asante kuja kuomboleza na sisi huku. Ile yenye naweza ambia dada yangu ni pole na ajitie nguvu. Isaac amemaliza kazi yake, sisi wengine tuko njiani, ni wakati tu saa yetu ijasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale sisi wote wenye leo tumekuja kulilia Isaac. Sasa sisi tujililie, tutengeneze roho zetu, wakati saa yako itafika upate uko tayari. Kwa hivyo dada yangu pole, watoto pole, mjitie nguvu, sisi wote tuko safarini. Asante. Na wasalimu wote, amjambo. Na kwa majina naitwa Nora Mora Simeon. Pamela ni kazini yangu. Pamela, hata hii kiatu mimi pia nimeivaa. Na kuombea Mungu akujunge ili akulinde vyema na watoto wako wote. Sina mengi, nasema pole kazini yangu. Sasa mimi ni acting kwa Firstborns, ule mkubwa ako mbali. Ninajua unasikia tukiongea kwa niaba yako, tunaambia dada yetu pole sana. Pole sana. Maombi yetu ni umoja kwa boma, wale uncles ama brothers wa Bogongo ambao wamebakia na mama, jaribu sana mpatie huyu dada yetu amani, peace na maombi. Ndio watoto wake, unajua mtawaona, kuna kale kadogo kabisa atahitaji kasaidiwe, na nyinyi ndio mtanyorosa mkono kuwasaidia. Mimi naitwa Andrew Kiro. Mimi ndio nilichukua huyu Bogongo huko Kiambu kufanya kazi huko, na alikuwa jamaa wa bidii, lakini tunasema ni pole, ni wakati wake ambao umefika. Kwa hayo mengi na machache, Mimi sijuangi kuongea sana kwa watu, ndio naona natuma madada yangu afagie njia ni sana. Barikiwa sana. Sandy. Ninawasalimu nyinyi wote amchambo. Jenatenile gaiga. David Nkoroku. Machini. Koru South Mogrango. Andi ritarinde ntake nande mumanye buya kerubo marehemu. Nerenji. Mokoyone. Emererie. Ikoro teke kongu sana. Steve. Aye no musacha. Tuli omoiseke. Omochio okoro kuobo gonkogenderere muno orenge. Ote nebo kongu sana. Nario omorembe orabe. Abakoyone. Omwana ori musire buya. Maete mang'ana amange tari korosia omochi iga agosari sana. Omorembe ore omuya mono. Nchoyo ngokwana egekoroto egote kinagetera nande ninkeroche ntemerete. Abana ba iga muimoke igoro mobarore. Imoka mobarore. Nonya abana bakiru baroro. Imoka. Nkaimure. Inchu gocha gaiga. Tiabache gocha barigereri barore. Nonye mbachandete, montebi nimbachandete. Abana bache ansi ba iga abana bakirubo. Nkaimure. Yari. Kayo yo magenda. Kayo yo magenda uri omonenga yari. Bas. Abana bwa abana bakirubo. Omwana omonene okorufanista iyo kindamorora. Oyo nere omwana okabere oyo. Oyo noyo gatatu. Oyo noro omokogoti natigerete. Na wikere iga. Abagetutu monsaberani sana abana abatenene buya. Tindabaga sinkong'unche. Tindabaretera abantu babasungwe enyomba inche. Yaya. Igonde meriganya kerubo nantigete abana. Timbwatia mange Kenya saba sisemi sana. Yamona semeji asante Austin. Sababu ya wakati. Tima tinga mama mwabo. Mama mwabo Pamela. Mama mwabo Pamela kwa wapi? Mama ya Pamela. Sasa huyo ndio mambo yote. Hatuwezi kuhamisha. Karibu. Abasta karibu. Iko karibu goja. Kiranya kene keroro mwana one kiranya kene keroro kiranya kene keroro lakini yongo kotebiga baba merone baba simama imara simama imara chunga watoto hey baba kwa hili roho chakara binago pia niliwacha mbali mimi we Nyasaye oito, Tata Omwana Omoika Omochenu, buna twachire ase ore, mbuya mono Tata, mbuya mono ase ekeegwa kio Tata otige abana baye buna ogende Twasabire omorembe gochia ase enka eye ase Omwana o Nyasaye, ekero bagosoka na ekero bakoyia Omonene obagate. Ase obosio bwa Yeso twasabire. Amen. Nyasae Tata, Nyasae n'Omoika Omochenu, aye nomuya, naende aye nomonyamabera. Baboraka nabao, chintakana nechiao, banyonga yote niwako, mbari bonde, naye okobarenda. Mwana one, Nyasae omuya akorende, bwate ring'ana ria Nyasae mono, ribe sijui inki ndatebe, rinyare gokorenda, rirende abanto aba gwatigeirwe. Chiamate, korera, sijui niseme nini ko, inche tinkonyara goteba kende, gwatigeirwe abanto, buna gwatigeirwe abanto, aye okobarenda. Amo nabamwabo aba narabatenene aa, bande mbaiyo, baminto, gento kende nki ndatebe, keranyeke negekong'u kero kionsi keri rahisi, si rahisi kweri. Nyasae Tata, Nyasae n'Omoika Omochenu, aye tokorangeria obotuko na omobaso, aye omotonge igoro na ense, ogatonga emerema na amaponde, hakuna kitu kinashinda wewe. Wachana ni wako, wachana si ya wangine hapana. Mungu Baba, Mungu wa mbinguni, niseme nini? Hakuna kitu nitasema Baba, nikushukuru tu kwa uwezo ni wako. Watu wanatoka mbali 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 na magari Baba, ile inatengenezwa na kinadamu. Hakuna kingine nitasema Mungu wangu, hakuna kitu nitasema hata kidogo, hakuna. Baba wa mbinguni, niseme nini? Hakuna kitu nitasema Baba, nikushukuru tu, nikushukuru tu, uwezo ni wako, yote ni, ni juu yako yote. Akina bakira bana banisema ababikira samahuka ayo muyana ile naomba machache barikiwe katika jina la Yesu ninaomba amen. Yamono mong'ina ono kwa wautokire kwa sababu ya wakati wageni mbale baruete mbali mbali ambao wamesimama na na nini ah Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Na wasalimu tena mara ya pili. Bwana asifiwe. Ah, Muda wangu umefika, lakini nitatamatisha yaliyo orodheshwa. Abantu bonsi ekiagera abana babogonko mbarakwana bono narigosaba abantu bonsi pi bakorokwa abamwe abo bonko nimwatenete ndagocha mbatene tokogenda speed. Simameni wote bali bakorokwa bao Martin Ogamba George, naomba mje mje hapa kwa sababu ninyi tumo hapa kwa ajili yenu, na wageni wametoka mbali wamekuja, lazima tuangalie maneno hayo. Tafadhali naomba msimame tu, msimame tu muje hapa kwa jina la Yesu, msimame mje. Mkija sisi tu hapa kwa ajili yenu, tu hapa kwa ajili yenu, tu hapa kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Sasa ninaomba George kaa upande ule, ndugu kaa hapa. Okay, ninawaomba ninyi nyote, Martin na watoto wake waje. Watoto wa Martin na mke wake asimame. Mtoto wa Martin ako wapi na watoto wake waje? Kwa sababu muda hatunao. Nani Steve na mama njoo mupiwe picha na wao. Ninyi songeni nyuma kidogo. Songeni nyuma hivi nawaomba. Songeni nyuma kidogo hivi. Abana ba Martin nchuga libakatokwena nikero mwana uyu nchuga iga. Simama hapa mupiwe picha na hawa. Nitasonge mimi nataka mupiwe picha tafadhali. Mpiwe picha. Mpigo, eh, mwangalie kamera, mwangalie kamera. Sasa hawa hawa ni watoto wa Wabugonko, maana huyu ni ndugu yao mdogo. Kuliko kila mtoto asimame ni kwa ujumla. Sasa anayeitwa balie nareko basabatu na waomba kwa jina la Yesu. Mtasogea tu nyuma kidogo. Don't get tired. Ah, Martin ameoa. Wale wamekuja kumchukua, simama nyuma yenu. Nyuma ya hawa, upiwe picha. Bali bacha kumuya, bacha kuyo murugi oyo. Bacha kumuwa pole. Wale wamekuja kumpa pole. Wamelete faraja, wajibu ameolewa hapa. Tokorangu bwangu itatusaidia, tafadhali, itatusaidia. Nyebarororo itakuwa baraka. Naomba utoe picha ndugu, watoke. Maana wako hapa wanaonekana. Msongee hapa mpewe picha. Msongee. Zikoko cha kama wakwe picha. Bali kumwemwa kwe picha. Muko hapo Steve na mama. Ako wapi mama? Eh, morora bali bacha kuboya aseng'encho. Bacha kwa pole aseng'encho. Hiyo itakuwa baraka. Haya. Sawa. Ah, mfanyeni hivi tafadhali. Mungu awabariki. Lakini sasa wewe na mama mtabaki. Asante sana Martin, mtaketi chini. Nashukuru sana kwa sababu hiyo. Kwa ajili hiyo naomba brother Ogamba uje. Brother Ogamba uje. Ogamba, mke wa Ogamba yuko wapi? Pamoja na wana wao. Tunaomba mje. Nina uhakika kuna watu wamekuja, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Mje hapa tupigwe picha, itakuwa inaleta ukumbusho kuliko kila mwana asimame na kuongea. Na kama kuna watu walikuja kufariji kwa sababu ya dada wetu mke wa Ogamba, tunaomba mje ili kwamba tutolewe picha na itakuwa tumefurahi, maana itakuwa ni picha ya ukumbusho. Itakuwa ni picha ya ukumbusho. Itakuwa ni picha ya ukumbusho. Yes, please. Oh, there's some more who are on the way. Na, naomba tu mnaiweka kiasi kwamba mnaonekana. Because that picture is very important, you know, for remembrance. Ukimaliza utatuambia. Haya, punga mkono. Heshima tunawapa. Mungu awabariki sana. Heshima tunawapa, heshima tunawapa. Tafadhali heshima tunawapa. Sasa tunaomba ndugu Martin. Amini ndugu George, George. Mama yuko wapi? Sio mama, mke. Au msaidizi kwa lugha nyingine. Nanda anaotoko manyera barugi mbale bako kwe pacha matanga. Ano bakororekanira. Nga yumo rugiare. Na tunaomba dada usiende kukaa pale. Utakaa kwa family. Hata mimi naweza kukupa kiti. Maana ninyi ni wa muhimu. Wale wamekuja kufariji mji kupitia dada huyu. Lakini hapana moko babo sio, kwa sababu hii ni nafasi yenu najua. Sasa tumekuja kama familia. Yeah. Okay. Tunaomba ukimaliza watatupungia mkono. Asante. Simtupungie mkono. Heshima tunawapa. Ai sister, toirana hali naende. Bwati omogaka guchia. Omogaka guchiga. Mungu awabariki. Ah, kuna huyu dada. Njoo, naomba watoto waje kama wapo. Watoto wako wapi? Watoto waje kwa ajili ya mama. Na kama kuna mtu yeyote sasa, huyu ni wa kuchukuliwa. Huyu ni wa kuchukuliwa. Bali bana waacha kumuoya. Waliokuja kumtoa. Hatutasema tumchukue kwa sababu ashachukuliwa kitambo. Sasa waliokuja faraja kwa ajili ya dada wetu, nashukuru sana. Unajua sasa Anko yuko pale na kwa baraka. Utatoa utuambie kama uko sawa. Asante. Asante. Ah, ulitolewa picha na yule ya yule baba fani kweli? Basi, baba fani jo. Unajua ulisimama ukasimamisha uka, uka watoto wako bila ruhusa ya rasmi. Njubono. Bone obwekanya. Oh. Sasa njoo na bana bali tikabaje bono. Bono e rasmi ebicha. Eline eri yao yobwanjani yarenge. Wale watoto sasa njoni, njoni wale watoto njoni sasa. Mupiwe picha. Itakuwa ni baraka. Okay. Mzee wetu kama kuna watu ulikuja nao kutoka ulikotoka, waje. Itakuwa kama wapo. Okay, na tunaomba uchukue utuambie. Sawa, tunaweza kupungia. Sasa baada ya hapo, heshima iwe nanyi. Tunaweza keti. Tukisha keti, Steve simama hapo. Naomba Steve simame hapo. Mama, ninaomba abana babo gonkomoche. Bana babo gonkonjugocha. Wakina Steve mje hapa. Sasa hiyo picha ndugu yangu itolewe kwa kihustadi hiyo picha hiyo. Sogea chini kidogo kwa ulengano wa picha eh? Okay. Hiyo picha itoe vizuri. Aya, sipunge mkono hivi na msitoke, punga mkono msitoke. Sasa mkishapunga mkono namna hiyo, abana babogonka abange muko shuleni. Yule dada ameolewa asimame hapo na bogonko asimame hapo. Kwa hivyo wewe nenda kwa mzee wako. Abana bali bakade siku na nini? Nenda mgeti. Sasa tunaomba bwana wa huyu na wale walikuja kumchukua, tunaomba msimame. Sasa Steve, kala twali baka bwana wa huyu mtoto abe abe na, tunaomba ukaribie kwa huyu beste wako. Yes, sasa mjiweke na wote waliokuja muweke vizuri, tutoe picha sasa. Yes, tafadhali wengine mnaweza kaa, wale wafupi. Wale wafupi. Yeah. Maana hiyo picha ni ya kufahamika. Aya. Steve, nabo mugwe balance kandi ororekane. Bono. Maeta abantu aba bamuswati omino bakoche kuwebori ng'a ibare. Okay, tafadhali itoe hiyo, itoe hata usitumie ustadi, hiyo tumie usahihi. Alafu tatuambia, sawa? Naomba tupunge mkono namna hii. Asante, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki na dada wetu unaweza ondoka. Steve sasa kaa hapa na mke wako. Wale wamekuja kwa ajili ya faraja kupitia mke wa Steve, naomba mje tafadhali. Wale mmekuja kwa ajili ya mke wa Steve, naomba mje sasa tafadhali. Tuje tuchukue hiyo picha. Asanteni. Unajua hawa watu wametoka mbali sana. Kwa hivyo ni kongole towapa. Na poleni kwa safari ndefu, lakini faraja za Mungu zitakuwa moja nanyi. Sasa wachukuliwe picha. Na kwa sababu mmetoka mbali sana, mbali sana, tunaomba tu tupatie moja nafasi ya maneno mafupi. Maneno mafupi. Mmetoka mbali sana. Ila nafasi haya, maneno mawili tu, kwa sababu mmetoka mbali sana. Nasalimia watumishi wa Yesu na waliokuja kutusaidia kuomboleza. Amjamboni? Amjambo tena. Kwa majina naitwa Judith Akinyi. Mimi ni dada ya Eliza mkubwa na tumekuja kuwasaidia kuomboleza mzee, ingawa mzee tunamjua vizuri, ashaikuja nyumbani, tunamwelewa. Kwa hivyo Steve, ni pole kwa kupoteza mzazi, na hiyo ndiyo njia yetu sisi sote, na pia siku moja tutapatikana huko. Kwa hivyo ninakuomba na kusihi, tilia tu, kuwa tu na nguvu, useme ni ya Mungu yametendeka, na tumwachie Mungu. Kwa hivyo mama mzazi ndio ule nishamuona anakuja, kwa hivyo mtampatia tu dakika tu kidogo tu. Baba na bana mama yetu ndio hao wanakuja. Barikiwe. Wakija wapiwe picha. Waje waje. And unataka waje wapiwe picha. Mnataka mpige na wao? Maana hamtaki kuondoka vile na waona mna upendo mwingi sana. Haya, wazazi waje waje wapiwe picha na hawa. Na mna toko kwa Steve. Tunakupa hii microphone toko kwa abageni nayo manyete sibache toko yita kachinke kora asalia matanga. Mbrakero muntu naroje. Bono toko kwa abageni bari barwe tare are arobae omanye aliso mupasta arenge mupasta bila kwa arenge itakuwa vizuri. Sasa wazazi tumewakaribisha sana. Kwanza karibuni. Sasa kwanza acha mpigwe picha, alafu kama mna dukuduku rohoni mtaidudua. Karibuni. Aya, mbarikiwe. Nendeni mama na baba abaki. Wengine sasa mnaweza keti. Mama unaweza salimia. Usalimie tu, uambie jina lako ndio uketi. Jina lako. Nasalimu wenye wamekuja kunisaidia kusindikiza ndugu yangu. Habari Songea yenu? hivi. Habari tena. Habari ya Yesu. Fanyako mkono ya ndugu yangu hivi. Amena. Kwa majina naitwa Mathelida Tieno. Mimi mwenyewe ni Mluya na nimeoleka kwa Waluya wenye wako kwa Ujaluo. Asante. Bwana anga anaitwa Kefo Dero huko Ujaluo. Asante. Asante. Huyu ni kijana wangu. Asante. Acha niongee kidogo tafadhali. Nimesema asanti. Huyu ndugu yangu nimemjua. Tena ameshakuja kunitembelea nyumbani. Walikuja wakanitembelea na kijana wangu. Nikashukuru. Mama ndio sijajua, lakini nimejua nitamjua leo. Na nimesema kifo ni kitu kibaya. Na hata wewe pale huko, jua kesho ni kwako ama leo. Tairisha roho yako, siku ikifika ipate kama uko tayari. Ni hiyo tu tumejua pale mama ndugu yetu ameenda. Kwa mwili ni chungu, lakini kwa roho tumejua pale ameenda. Tumuombee Mungu ambarikie vizuri, na sisi pia tubaki na imani. Asanteni. Haleluya. Bwana apewe sifa. Basi wale ambao wamefika, ni shukurani kwako na mimi ili tukutane na wewe kwa ajili ya hii. Semeni haleluya. Basi kwa jina uniite Kefa. Mimi ni msaliwa wa Marama Central, Chasala sublocation huko Kakamega district. Mbarikiwe. Abageni abana aba ase eng'encho barware mono nande bara abasije goteba ng'a abagusii babwate ebieni binge bikondo. Sasa Mungu awabariki tunapokwenda kuketi. Asante sana. Tunaweza kwenda. Waangalilie viti. Barole, barole se ndogo bile. Nyembiyo kiana kio iwe, nonde kio iwe. Hivyo. Steve, wageni wanapo wakaribishwa wapiwe picha na kutueleza. Ninaomba nikaribishe commissioner. Commissioner, ningependa uje. Tumepata udhuru kwamba Arsenal ako mnyoka matanga, kuna mali anakimbia mazishi. Ni vizuri tumfungue yeye. Kwanza hapa ni ukoo, pia ni jirani, kwa hivyo ilimbidi haje aseme pole kabla hajaenda mahali kwingine. Commissioner, basi nakupa nafasi kwa heshima kubwa sana, njoo waambie watu, waambie watu wetu, na Mungu akubariki. Yeah. Mimi sitaweza kuongea Kiswahili, ile tu ni kusema karibu wageni wale ambao wamekuja kuomboleza pamoja na mimi ama na sisi. Mong'ina Pamela aye ni omwana one naende buna gwasogete gocha nabo kwanyorete kanya namomanyire Nyasaye goikera bono iga noo nteneine ndetagonsiki naye ankoreire namaya. Bibilia egoteba ase egetabu kia Ayubu 22:21 ng'a obwatane na Nyasaye buna mama omino akwana, keria gioka ekeragokonye. Igo abakoyo one baria moraa na abana bane pole, ye Nyasaye abaremie, igo ntaete komanya gochia ase gete, kero kende mbwate ecommitment ye ching'encho chia obonyasaye, igo naki kiagera nakwana bwane maata baria mokondora, bwane noere nse abwo ano nkorwa. Oyo na omwana one orarete, ng'ina amo ng'ina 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 Hallelujah. ng'ina omwana oyo, mokoyo One, two, one, nonyuomete korwa aa, okoyone nabwo ba nabwo baikire igaa. Onye na omokungu nere nomaete ng'a nabo abwenerete koba ekiagera nse obo, goika nonya rero nonya are igaa. Bono ase entagete imonyoke gochia ase asegete na nabasabire amabera, egere nkeranie. Lakini omwana one oyio ore a cousin to Bogonko, onye timbegeti buya, okorokwa Job Bogonko na mokaye okorokwa Niva, mbantebi ndete erongori iga iga iga. Nero ntagete ndwe naende ndwereranie na eyane, imonyoke ase nkogenda ase chikasi. Igo omopastor, eye egosoa ase ekwerende ase ase emesa. Hallelujah. Tiga naende ndarore ey'abamura baria bakoroseria omwana one erogo na echi chinde moroche igaa na echi kogenda abwo ase esingochi mobua ng'a atare kobeka chionsi oo yaya echi naende na echikogenda abwo ase ase nkogenda gochia eye iga eye eye na ey'amachuma ebwate igo. Mbatebi So mia tano ne y'amachuma, na elfu moja neyaye ne efamiri y'abana baye. Eye ney'abana bane barue Shingi elfu moja ney'abana baye. Job Sasa. Bogonko na Niva. Mbuya mono. Na inche nkorunde erongori yane imanye kogenda. Tiga Nyasaye abaremie Pamela buna nkogenda gochia egasi igo nkonyora ogotakeka gochia enyomba ya Nyasaye. Abe tori kondora. Gochia igoro ase omopastor akorandia. Surely onye gotagete the greatest event bwatana na Nyasaye naende ogende oigwe namashauri y'abarandi bakogotebia na abana baye bonsi menya ase Nyasaye na obobuya bore nochia nochia obucheru na amang'ana ogokwanerwa ing'o otana gokwanerwa Yeso takwaneretwe yeah akanyorwa kare roche omonto agotagete komoa amache bakamoonchorera ng'a akogamba ng'a bagende komo you know that so ayio nyatige monyoka gochia aria ase okonyora ore sibiti mbaya na Mungu yule ambao huyu ataomba leo hapa na wengine vile mama yake alisema atakulinda. Bwana asifiwe. Amen. Iga nsabe Nyasaye omonene, nimesema asante kwa ajili ya maisha uliyopeana mwanangu yule ambao umechukua roho yake, na siku ya leo ndio tunaelekea kumuweka mahali ambao utamfufua nyakati zile za mwisho. Naweka Pamela mkononi mwako. Kuna mahali sisi hatutaweza kufariji, lakini wewe unafariji. Kama wakati ule Danieli alipowekwa ndani shimo la simba, ulielekea pale. Kuna mahali binadamu hataweza kufika ndani ya roho ya Pamela na watoto wake, lakini utafika pale. Umufariji na neno lako liendelee. Yale ambayo ungefanya wakati Bogongo ako hai, still utayafanya kwa sababu faili zako hazibadiliki. Nimeomba nikiamini katika jina safi la Yesu aliyekuwa mkombozi wetu. Amen. Engineer Asante. Commissioner ya PHE Biyamon. Asante. Steve, wageni tafadhali tupige picha na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii kuwakaribisha nyinyi nyote wenye tumepatana mahali hapa, na nimeshukuru kwa kuwa pamoja nasi. Nikianza pande yangu, nataka wageni wa kutoka Kagwe Tea Factory wenye wamekuja kulilia my dad whom they used to work with, Mr. Rioba and the team. Hi, friends of my father, they used to work with until the last time he departed from job and then a cancer treatment. I take them serious. So here we are. Hi, mom. Just a minute, come. A photo. And then say hi. Introduce just a name. Hamjambo, Benson Nyalibo, mfanyakazi mwenzangu ndio Bugongo, ndio maana nimekuja na ni rafiki wa karibu zaidi. Mary Gerubo Mumanyi tulikuwa tunafanya naye section moja. Sasa kwa ya mwiyo. Pastor Joseph Mbeta Rioba. Mimi ndio nilimpokea alipokuja, mimi ndio nilimtafutia mahali anaweza kaa, maana yeye alikuwa rafiki wa karibu sana. Wacha Mungu ambariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Evelyn Mbeta. Mbeta ndio huyu. Mogongo alikuwa mfanyakazi mzuri na hata rafiki, mpaka hata amenichungia last born wangu mpaka akamaliza shule. Hatukuwa tunajua hata ni mgonjwa, tumekuja kusikia baadaye, tukaona acha tufike kwa matanga. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa William Okiro. Mimi ni ndugu ya Pamela na tulikuwa tunafanya na huyo mzee huko juu. Asante. Friends from Seine, Kitengela, Kajiado County. Friends from Kisaine, Kitengela, Kajiado County. Friends from Oyugis and Avayo. Friends from Fanis, Lualua. A photo. A photo. I, I do a simple introduction. Uncle Gamba and Vayo. Mi nitapea mmoja mwenye tunafanya kazi naye aintroduce hao wengine because kwa muda Sawa, mimi ninaitwa Zefania, tunafanya na Ferdinand. Eh, nitapatia wenzangu eh. Habari zenu, naitwa Steven Nyakundi, tunafanya na Ferdinand. Hamjambo, naitwa Moses Chepkonga, tunafanya na Ferdinand. Habari zenu, naitwa John Mangeni, tunafanya na Ferdinand. God is good. Niko na walimu wenzangu walikuja kufariji nasi. Good afternoon. I'm Ruth Ochiel. Tunafanya na Madam Vayo. Mereso Uma, staff mate ya Madam Vayo. Weekly Fawari tunafanya na yeye. Thank you. Be blessed whenever you go. New Burabu Self Help Group, Obomo Bwaminto. New Borabu Self Help Group, Obomo bwa Mito, Masai Road Chama, Mr. Jeremy, Mr. Geoffrey. Just for a quick one, I'm going to give just a photo and they go back to the seat due to the time. Just a quick introduction. Here we have Mr. Jeremy, Masai Road Chama, by a show of hand. Mr. Osea Rioki, New Borabu Self-Help Group, just hand. Bernard Mose, Bernard Ouru, a son of this soil. Dismas Commander, George, Robert, Mr. Chairman, Secretary Samuel, Treasurer, Evans. I do give you appreciation as we give out the time. Thank you. Kingfei East Africa Limited, I urge you to come. We begin from These are my friends. It's the other family that I have. In life, remember where you work, you spend almost three quarters of your life in that place. So whatever you do, live a good life with them, enjoy life with them, and tell them God is good. I give this chance to Madam Queen after photo and everything. Those people are watching us from abroad. Madam Queen, give a vote of thanks on behalf of Kingfei Welfare and Kingfei family. Familia, kanisa na waombolezaji wote na wasalimia, habari zenu. Kwa majina naitwa Queen, nimetoka Murang'a na tunafanya kazi na Steve Kimfei. So sisi ndio tulitumwa tukuje tuwakilishe wenye anafanya kazi na tukasema tulete rabirabi zetu. So kwa familia poleni sana, tunaomba Mungu awatie nguvu. So na mimi niko na team wenye walikuwa wamekuja. So niko na Tai hapa, niko na Sharon, niko na Carol, niko na Sam, niko na June, niko na Judy, niko na George, niko na Godfrey. Hapo nyuma niko na Kongo. Kongo amefanya kazi na Steve kama maisha ya Steve yote ya kufanya kazi. Nyuma yake hapo niko na Dickens, niko na Fred, niko na Fred mwingine, niko na Purity na Damaris. Tungetaka kuku, oh sorry, na Bernard. Tungetaka kukuja wengi kuliko hivyo, lakini kwa sababu ya distance tukaona tutume hawa. Na pia kwa welfare, welfare pia walituma rabirabi zao, so tungeomba mzipokee. Asanteni. Thank you. Be blessed. DC Syokimau, Delka Welfare. Here we are. I can't be able to say anything. I have a father, my dad, who has gone, but that's a biological father. And also I have a father, spiritual father, in Gusiland. I'll present him as Reverend Mesha Kimwebi. And I also have a father on the other side. I didn't depart from the ways of God. I live in the presence of God. So he's going to say hi when the time comes. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Bernard Makoha. Kanisa, marafiki, familia ambao umekuja kuomboleza pamoja na Steve, rambirambi zetu. Poleni sana na Mungu awafariji. Amen. awatie nguvu. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Isabella Kanake. Tunashiriki na Brother Steve na Liz DC Spring of Life Syokimau. Tunawapea pole zetu. Bwana Yesu asifiwe. Our God is good. Ya hata wakati wa maombolezi Mungu, hakuna jambo linapata Mungu kwa surprise. Kwa hivyo Mungu anajua siku kama ya leo tuko hapa. Kwa majina naitwa Reverend Angelica. Tunashiriki na Steve na familia yake Elizabeth na watoto. Kwa hivyo tumetoka all the way from Syokimau. Tulipojua huyu mzee amekuwa mgonjwa, tumekuwa tukiomba, lakini Mungu akafanya iliyo yake, maana kile Mungu amepanga mwanadamu hawezi lolote. Kwa hivyo tunasema pole kwa familia na wenyeji wa mahali hapa na sisi sote, maana huyo ni mmoja wetu ametuacha, but it is well with our God. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Reverend Patrick Murungi, Deliverance Church Spring of Life Syokimau. Mimi si mgeni hapa, nimekuja kwa hii mboma. Kwa hivyo hata nikuja hatukuwa tunauliza njia, tunajua. Kitu moja huwa nasema ni vizuri kujua nyumbani mahali mtu anatoka akiwa hai, na so I thank God for that because I knew this place. So to the family tumekuja kusema pole, hatukuweza kuja wengi kama kanisa, lakini sisi ndio tunasimamia Deliverance Church Syokimau. So ninaomba familia, Mungu awapee nguvu, na mama nashukuru, Bwana akutie nguvu na familia yote. Bwana awabariki. Thank you, Reverend. My cousins, those who represent the ones who are abroad, stand up by a show of hands. Help us of hands. Mr. Boniface and Sam, thank you for representing the others. Cousins in-house, be blessed, stay blessed. It will meet my time. Thank you, Reverend, for the time. Jamani, tumpatie makofi mazuri. Sijui kama mumesoma neno hapa. Unakokaa kuwa na uhusiano mzuri. Ningependa, kuna kiongozi wa serikali hapa. Tafadhali uje na kusihi uje tukupe heshima hii. Alafu niwaambie ni kitu gani kitafuata. Ningependa kujuza wale wageni mumekuja hapa na watu wote kwa ujumla. Kisii. I don't know how can I put it, but Kisii is the bathroom of Jesus Christ. Very soon it will start to rain. Hapa ndio bathroom ya Yesu. Yesu hapa ndio anaogaga kila wakati. Kwa hivyo end time saa hii itaanza kunye, na Yesu Kristo ametupatia majira ili kwamba tufanye yale tunaweza fanya kabla hajaanza kuoga. Naye aino mugambi. Mongere microphone yini ngukwanire buya. Bekange microphone yikwane buya. Aya, kwana kwana. Kwana musomba. Tena ucha richo kwa tena. Mubekere lyogi. Weka on. Hapana. Sine. Chukua hii. Ndio hii. Ikoje? Fungua, fungua, fungua. One. Weka hii microphone sauti tafadhali. Waka naona yani kitu cha tayari. Okay. Asumusangere gotingo kwana mangana mange aiga ninka. Abature tinchu gocha mate bo na inche mongera ni pole gocha aiga chitaike bire choka mukwana marieta. Nara marita? Oh inchu gocha mokora makora moko iga. Tabatari. Kururingane ria bete narate biria ba minto pole. Igorende timbwati agange ndabatebi kururingane ria bete. Marita bwatera igango urakwana mwana bira. Na gwatu irite tari mangana mbia. Wacha niongee tu jina kwa maana masaa yameenda. Kwa majina naitwa Moses Marita. Mimi nafanya nini? Huko Gesonso, iko mahali nyingine naitwa Gesonso ndio naakilisha. Kwa hivyo pole. Kitu nasema ni pole. Wacha Mungu awabariki wale walitoka mbali, Mungu awaende naye. Kwa maana barabara Mungu iko. Sawa. Watumishi wa Mungu ni wasilimia hamjambo. Mbuya mono ase ekegeni eke iga, tiga Nyasaye abasesenie, naende abe aboremu oyominto Pamela, vumilia aa twaetire oo, tiga Nyasaye akoremie. Omong'ina Nyomenda pole, gwasiririe omomura ore gokosira ekiagera omogaka nachiete, lakini rende Nyasaye naire ribaga erio, akorende buna agendete gosira iga na abachokoro bonsi. Ase amarieta amaya Pasifika, korwa omogumo. Chingaki echi nechia omogambi, mogambi karibu gocha, naye otebe ring'ana omogambi nara, inchuo gocha, ngaki echi nechiao. Riga asoka, tantebeti gose osokire, tari mang'ana, mogambi onde bwensi, korwa esaburekeseni eyio toetanaine aa, mbaiyo? Asante sana, mbuya mono, seseni. Mbuya mono sana. Sasa ningeomba ng'ere omong'ina oyio ekerogo ache gocha nyagosirerwa. Kwa sasa hivi nitawaomba kanisa, maana hili ni kanisa pia. Abagaka baria abang'aini nabatebi bandigerie egekabu ase kere, barente eplastic yogwesabera amaanche. Omosomba, plastic eye nayetagete. Egekabu nabatebi morente, nonye tore amatoke ime aa. Eh? Bono chirente echi mwarentire ekiagera buna nakabasabete korwa omochakano, renta. Nare gosaba, ninawaomba kwa jina la Yesu, tufanye ibada moja. Ni vizuri niwajulishe, mimi sijajua sana kumuhusu mwenda zake, lakini nimejua kama three quarters. Familia imechukua zaidi ya milioni 2 kumtibu, pamoja na wapendwa mmeona wasimama hapa, wamejitoa dhabihu. They have sacrificed to stand with his family. But as I talk right now, there is a huge debt. Kuna deni kubwa la familia, na hata tupeane hii maiki, kila mtu aongee, atakachosema ni pole, farijika. Lakini sasa mimi ninaona niwaombe kwa unyenyekevu, tufariji familia kwa mifuko yetu, ili kwamba tuwapunguzie deni ambayo kijana amesimama, ndugu zake wamesimama na watu wamesimama, wamekopa pesa ili kwamba wamtibu, ishara kwa mapango ya Mungu, ndugu akaondoka, ili kwamba tukiomba na neno iwe tumefariji hii family. Kwa hivyo ego tukubasaba atuse ogosorora. Maandiko yanasema dini iliyo safi isiyo na mawaa wala yunyunzo yoyote ni kwenda kuwatizama yatima na kuyajani na kuangalia mahitaji yao. Can we make one fellowship, one denomination, one ministry now? And then after this, you go back to your ministry. Let us come together as we stand with this family. Ili kwamba ni waombe tusimame kwa jina la Yesu na kwa roho wa Bwana. Tusimame sisi wote juu ili tusimame na hii family. Mungu atusaidie. Aba aba saba nataka menya kotera, aba saba menya kaibale. Kaibale mumunyoke. Abangana bana ai kwaya abantu banene lakini narode banzire kokota. Abantu abasana nabo bakomunyoka bwango. Ndagete mochichire motokotera kimoko na kotera ili kwamba tutaka na, naomba tu uingie kwa mfuko wako wakati nawapatia huu wimbo waendelee kuimba. Okay. Ndete motene nega mokoruriba kamabera agochiabo abantu nkoru bararia barupole. It is not a matter of wasting time. Sa, maana sasa hata tukipatia kila mmoja aongee atatufariji tu, lakini sasa tungependa ai chukua. Bwana mchungaji wangu ndio iko hapo. Watu wa Mungu nonyemba alimotene inalia tuwabasabire bono. Ni kipindi ambacho tungependa kusimama ni family ya Bogonko. Kweli kabisa kama una upendo. Mna vile ninavyowaambia familia imegharamika. Na cha ajabu tunaweza kuja mazishi tuwaje wakiuza mashamba. Hii kwa sababu tunawapenda, tusimame na wao sasa. Tulicho nacho tutoe, na la muhimu ni kumfariji huyu mama. It is not a matter of wasting time. Ni kuja hapa mwambie mama pole, maana hatukuweza kuongea wote. Mwambie mama pole, weke kitu ulicho nacho hapa ndani. Na itakuwa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu na Mungu awabariki. Naomba tuombe. Nambari ya simu kwa wale ambao mungependa kufariji familia kupitia simu. Nabo yarenge nkosari kurwa bukurende Yesu no bwa mabera. Nambari ya simu 07 02 09 81 60 07 02 09 81 60. Ukituma chochote, naomba usikae hapo, utakuja umsalimie mama. Naomba ukiweza utamsalimia mama. Wale wako pale wanasalimia mama wakienda hivi, nonyemba ali muralia lero mubiso uchira mambi tukumanya nongo tuje toremio mungino yo tomukwani tomotabinga pole. Tuombe kwa jina la Yesu. Baba wetu uliye mbinguni, unayefariji, unayelipa mema kwa mema, tizama waja wako wamekuja hapa, wamesimamisha mipango yote kwa ajili ya mji wa Bogonko. Tunaomba wanapokuja Bwana uwabariki, uwabariki na uwazongeshee na uwaongezee kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Bono, naomba kidogo wachungaji njoni, pastors, hata yule reverend kutoka kwa Simekima kuja. Huyu ni mwenzangu, na furahi na kukuona. Furahi sana kukuona baba. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani. Naomba usimame hapa. Sasa ninaomba hawa wachungaji simama hapa. Ngoja kidogo kabla mjatoa, kabla mjatoa chochote, maana nataka wachungaji wawabariki. Wachungaji wawabariki. Sasa kishatoa hawa wachungaji wanawabariki. Mnapotoa wanawaombea. Wanawaambia mubarikiwe. Wachungaji hamuwasalimii. It will take time. Hawa nimewasimamisha kwamba mubarikiwe, mubarikiwe. Naonya kwa ruari tobu ende gogoja kurua. Okay. Hapa ruani bali enda kutuimbia. Sisi tunaanzaga na 1000 moja, wale wana 1000. Bariki. Barikiwe, tunaanza na 1000. Wachungaji ni watu wanakuwa na pesa. Oh, karibuni, karibuni sasa. Salimie mama, mnapotoa wachungaji mubariki hao watu wanaokuja. Abantu baito njuto tubarikiwe. Tubariki hao watu, tubariki huyu mama. Njoni tubariki. Naomba tu tusiketi, tusimame tu tubariki huyu mama. Tusimame tusibariki huyu mji. Kwa microphone nasema mubarikiwe, wale mnatenda hawa mubarikiwe. Wachungaji hao wamesimama hapa kuwabariki na kuwaombea baraka. Asante, mubarikiwe. Wachungaji wamesimama kuombea baraka, kuombea baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tafadhali umaitekerore kibanda eno omuntu bwa masikani. Kwa hivyo tene ninapotokuwa mbuya mono. Bari more moino twasabire mochiche moseseni omochi oyo. Nande mogenda ing'ana ndirasomwa, ing'ana ndirasomwa. Tafadhali tunawaomba, tunawaomba hawa wachungaji wanawaombea baraka. Ndio maana wamesimama hapo. Ndio maana wamesimama hapo. Ndio goichora bairire kende baba. Bairire kende, bairire kende. Okay. Narudia namba ya simu. Narudia namba ya simu 07 02 09 8 1 6 0. Narudia tena 07 02 09 8 1 6 0. Mubarikiwe. Hawa wachungaji wamesimama kubariki wale wanabariki umji. Na bali moko genda matanga atara taribuya. Bono saa 7. Moranche mogenda mukitoa rudi mahali mmeketi. Tunaomba mukitoa mrudi mahali mmeketi. Mlikuwa mmeketi tafadhali. Mubarikiwe, tunasema mubarikiwe, wale mnabariki mji mubarikiwe. Mubarikiwe, mubarikiwe. Mubarikiwe. Obasia. Wale mumeko barimo isaransta asemete twabariganirie. Niko niko. Kimbia huko, kimbia huko ndugu. Kimbia huko, kimbia huko. Montonaro wari toko urutanya goikaga. Kimbia huko, kimbia huko. Tafadhali huyo amekuja hapo. Wachungaji, vile mmesimama hivyo, mnabarikisha watu wa Mungu, naomba msiondoke. Kama kuna mtu amebaki, okay, tutulize. Haya, ogotera kobe kuise. Okay. Okay, asanteni wale mnaendelea kuja. Mungu awabariki. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Asante, Mungu awabariki. Hao wachungaji wamesimama hapo kwa ajili yenu, kuwabarikisha, kuwanenea baraka. Yeyote aliyekuja asirudi nyumbani akiwa alivyokuja. Okay. You can slow that song. Asante, asanteni. Mama, naomba usimame. Mungu na tena. Watu wa Mungu popote tulipo tutulie. Na sasa vile tukirango, tukirango. Naomba tunyamaze tafadhali. Naomba tunyamaze tafadhali. Reverend, can you thank for what the Lord has done? Then we will release mama. Naomba tukaombe pamoja. Baba, kwa jina la Yesu, ni asante kwa neema na kibali. Baba, ni asante kwa sababu ya maisha ya huyu mama, mamake Steve. Baba, ni asante maana umechukua rafiki yake, na Baba, maana una mipango mizuri juu ya maisha yetu. Baba, unajua vile atakavyoishi, na unajua Baba vile utakavyo provide ama mpatia kila hitaji. Baba, ninaomba ukampe na afya. Naomba Baba watoto waliobaki wasiwahi kosa wala kupungukiwa. Baba, unasema kwa neno lako ya kwamba wewe ndiye mume ya yatima na wewe ndio baba, wewe ndiye mume ya widows na wewe ndio baba ya yatima. Baba, ninaomba ukaweze kuwa baba kwa hawa watoto ambao wamebaki, na ukaweze kutia nguvu huyu mama ambaye amebaki. Baba, natangaza natakasa ili compound na pia mboma na damu ya Yesu, na kuomba uwepo wako Baba ukatamalaki mahali popote. Natangaza hakuna ngome yeyote ama chochote ambacho kitatiza maisha yake. Baba, ukamtie nguvu wakati huu, mtie nguvu ya kusimama Baba kama baba na mama ya watoto wake. Baba, ni asante hata kwa jamii mzima wakawe wa msaada kwa hili mboma. Baba, tunakushukuru na tunainua jina lako. Waliotoa kwa mifuko yao ukawakumbuke, ukawabariki na ukawainue. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen, amen. Nitawaomba tu kwa jina la Yesu. Sasa tugeuke hivi, tusiketi, tugeuke hivi. Tugeuke hivi, tuangalie kamera. Mama, amani ya Bwana iwe nawe. Ebintu ebi, aya bano beke ebintu ebi iga, genda na biro biguchi esoko, genda na biro biguchi. Kiagera ne ebiao. Wachungaji, kama kuna mwingine ameketi, naomba tu utoke. Uje kwa wachungaji wengine. Tafadhali, if there is any pastor and servant who has not come here, I humbly welcome you. Thank you, overseer. Now, Yes. Please karibu. Karibu, ni vizuri kuonekana. And I request Steve and Mama, you come, you take a photo with the servants of the Lord. With the servants of the Lord. Pale muonekane. Ndaba siko bali bakanche nsie kerusiko. Sikotabekana na rengo. Sai mbali kondoro manyete. Wacha kondoro ese bicha. Watakuja kuniona kwa picha sai hawanione. Haya sasa hakikisha umetutoa sisi wote tafadhali. Okay. Ni you are the servants of the Lord. You should not sit without mentioning your name and where the ministry minister before. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Richard Ogamba kutoka Church of Christ Ngora. Bwana asifiwe. Reverend Samuel Nyanumba, ZOC, Kanisa la Mungu. Bwana apewe sifa. Ni Pastor Joseph Mbeta Rioba, kanisa ni New Testament Church of God Kenya, Motobo. Bwana Yesu asifiwe. Nifanyie hivi. Bwana asifiwe. Mimi ni Pastor Mukaya Gisiora Maroria, hapa ni nyumbani Faith and Miracle Kericho. Bwana atusindie yote. Amen. Nipungie mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Chofrey, Deliverance Church, Ikuruma Nyakeburu. God bless you. Bwana asifiwe. Pastor Kennedy Bugongo, hapa ni nyumbani na upili Nyawacha New Testament Church of God. Bwana asifiwe. Narudia tena Reverend Patrick Murungi, Deliverance Church, Syokimau. Mrs. Murungi. Bwana asifiwe. Pastor TV Niguto, nafanya na BHE Kenya, Manga Sengera Town Church. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Overseer Alex Kwatenga. Nafanya na huduma ya Repentance and Holiness mahali Mama Yovenzia anashiriki. Kwa hivyo nasema pole kwa familia. Watoto ya huyu mzee mwenye amepotea, watoto wamepita kwa mikono yangu, nimewalea. Napatikana pale Oaro. Bwana awabariki sana. Asante mchungaji. Asante sana. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifanyie mkono hivi. Kwa majina naitwa Pastor Dennis Ndoja, Bethel Church. Barikiwa. Hallelujah. Reverend Evans Mtema, Gikomba PH. Barikiwa sana. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Peter Nyang'au, ninahudumu na kanisa la Kristo. Bwana asifiwe. Pastor Bernard Makoha, Deliverance Church, Syokimau, chini ya Reverend Murungi. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa majina ni James Bugonko. Ninahudumu na Ministry ya Repentance and Holiness pale Nyaigwa. Familia mubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Jackson Onsom na hudumu na PHE Church. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Bishop James Odhiambo. Natoka kule Oyugis, Homa Bay, na tunashiriki na mshirika yangu hako hapa anaitwa Violet Madam, na watoto wake. Na nimekuja na wenzangu, mahali popote mlipo mnaweza kufanya hivi. Wale ambao tumekuja nao, tumetoka Homa Bay, Oyugis Town. Mungu awabariki sana. Na ninaongoza kanisa ya Rejoice Corpus Christi hapa Kenya. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningependa kuambia dada Pamela pole pamoja na watoto na mama mzazi. Ningependa kusema wacha Mungu achukue nafasi katika jamii akalete faraja. Kwa majina ni Reverend Thomas Nyagoko, overseer wa wilaya ya Ragogo. Nikiwa hapa Niko nyumbani, nimeleta rambirambi zangu. Tukiwa na mchungaji hapa, wacha niombe. Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo, leo nataka kukushukuru na kusema ni asante, maana hatuna Mungu mwingine, ni wewe tu. Tukiwa hapa twaleta faraja zetu. Mungu, suka na utende jambo na jina lako liinuliwe. Najua ya kwamba mnenachi ako tayari karibu kusimama ndaite kumubika sama okama ya Nyasaye ilinde omonene Nyasaye okwana monere munorigetie ili abantu bao banyare guseseniwa nelieta liao linyare kubakwa waegwa obonene nesiko ikiagera ya Nyasaye nasabire ime ya Yesu Kristo romotoria. Amen. Mtumishi omugambi narang'ana acha bana, karibu gaki twakorangeria, tulikuita tukakuta umetoka kidogo kwa shughuli. Huyo ndiye kiongozi jibu wa hapa kwetu, ni vizuri aweze kuongea tu kwa heshima hiyo. Asante sana kwa nafasi. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Kwa majina ni Gladys Mayeka. Mimi ndio assistant chief wa area hii. Mwenye amekufa ni mtoto wa ndugu yangu hapa nyumbani. Kwa hivyo mimi ndio nimefiwa. Ningependa kumwambia mjane na watoto pole, na wageni wote ambao mmefika karibuni. Na nimesema ni asanti kwa sababu mmejiunga na sisi kwa kuomboleza. Hata Biblia inasema ni heri uende nyumba ya matanga kuliko kwenda ile nyumba ya kujivinjari. Ningependa nipeane hii nafasi. Nimeona mheshimiwa wetu MCA amefika. Ningependa nikipeana hii nafasi, nimeona aspiring aliyeuliza kiti amefika, Mr. Wycliffe. Kabla nimpe nafasi, kuna wenye wametumwa. Ni heri tuseme kuna wenye wametumwa. Wenye wametumwa balimwatomwa inchu nchu mwensi gochaga iga otebe erieta oyo ogotoma erongori yao ase eng'encho yembura mokwana mang'ana mange ngaki chiakura nchiraika buna ng'egenete chikure chikarare aye tebe oyo ogotoma na ekiagotomera igo tomanye konyora ekipaza sauti ekio ngagete abatureti bane mbarenge onye bagwefu. Asante sana, mbuya mono. Mbuya mono omogambi ase ribaga nchegondo omwenge ritang'ani tiga ntebe oyo ntoma Peter Nyabate. Peter Nyabate gantoma Peter Nyabate natenene ase kitutu kya Chinoti ase okorigia ekero kio kiobunge igo gantebi ng'a family yomo yomoaka marori omong'ina Nyomenda nyagosirerigwa Pamela na abana baye oteba ng'a pole sana igo rende kwa niaba na inche omonyene tiga ntebe ng'a pole gonko neo oyo omintoka igo tiga tebe ng'a pole. Peter Nyabate nateneine ase ekerogo kio obobunge kitutu kya Chinoti igo nabateba ng'a chingaki gochiraike no aramo na inwe amatanga na amanga arenge rero igo oteba ng'a amaiga aywo moyaye moyanchirane nantebi ng'a amachuma baire 1000 echi chigosoa esani chiri bubere Peter Nyabate nabo oranyore nabwate abasani mabange momotebie nekiribu ng'omotomera tore igo rende momotebie abasani nabange abate mbuya mono ase amarieta inche na Elijah mochama mosinto ocho asinde nsanka moina mbuya mono. Ametoa 3,000, 2,000 zinaenda kwa mjane na 1,000 zinaenda kwa wale wanatusaidia. Wala muelewe ndio kwa machuma ni wafanyikazi wazuri sana pale Shimoni. Irang'ora tene nabo nchikusanye kunyorore chile irang'ora bera bwaye koko chiande. Haya na wewe karibu. Embe yabana pastor siribaga. Enje nato mwa no mugambi otinine kitutu cha Chinoti. Ase ng'enja amatanga abo cha naende amatanga atanyamanyete buya lakini rende natoma gento geke bunera ngori igakora ku Julius haraka nateneine obogambi yore noteba pole ase family mong'ina obongo na omong'ina Nyomenda oteba pole igo nabatomerera ngori ya siringi 1,000 Oteba Nyasaye karanche, naende nabo arache gosira omochie o ngaki ende. Igo baria abasani baye more ime mwamotebia ng'a ebesa yaye yaikire. Mbuya mono sana. Eyero tari amachuma teiyo tarueti chuma. Tarueti yaya, tarueti machuma yaya. Igo chuma tenena abwo nario okomanya buya. Okay, mbuya mono eh, pastor, abageni baito mwachire aa korwa chinsemo chionsi inye chi'ense, na inche ntagete koira ribaga eri iga nkwane ring'ana erimo gochia ase omong'ina Esther Nyomenda na efamiri yaye, riogoteba ng'a pole. Ah, inche oyo ngokwana, Darius, tata nondieki, nkanka iga ng'a ng'a, ah, nigo ntomire omweshimiwa oyoikaransete, oikaransete ekerogo, nere nabo abora ng'a tare gotiga aete bosa, kagendererete gokora emeremo eye iga asabete aikaranserete, Nyasaye amokonyete nere akarora ng'a tiga acharere na abaminto aba, nancha otoma chibesa chiaye gocha iga, natome amachuma aria akoroseria omogaka bogonko siringi elfu eyemo, naboigo origererie ng'a efamiri nero netakeire eakane eema na binto binde oye chilifu inye. Igo rende tiga Nyasae atokonye momosabere, erinde erio egesa riagenderete gokora, tari mwoba, nagendererete koba amo nainwe, na Nyasae bw'obuya anyare komokonya. Mbuya mono. Erieta Mweshimiwa nki akorokwa? Ah, ni bono mbora nomoshimiwa, nomweshimiwa oisaransete. Omweshimiwa oisaransete orure chilifu isano, elifu eyemo egende amachuma, ne chilifu inye chigende gokonya nonya na etenti. Eh, mweshimiwa omogambi, kwa niaba yako tarwancha ng'ariganie aba bande aba chikansoro aba, ki kwabaariganirie aye buna omweshimiwa? Sasawa. Eh, ase abanto bange nare goteba ng'a mbuya mono ase eng'encho mwarerire amo naintwe, rero toenane chingaki chinyororo, oyominto Pamela orosire korwa oborwaire gocha amakweri, nere anyore chingaki chingiya arare. Steve nabasabeire amaya na abana bamino, efamiri yonsi nabasabeire amaya, tiga tonye gosirana iga, Nyasaye nabwate emeroberi ya kera oyomo. Mbuya mono abageni mogende buya, mbuya mono. Mbuya mono sub chief yaito gaki tiga tomwakere chinkobi abarai ki bare abarai abarai basikwe nonye tikwaigweti goaka nabo akogenda koba omorai igo na ntakoa besa echi nkonya komenteka chire nigo nonye komera amate nabo oranyore oyokure manye gogochia nilikuwa na kwa heshima kubwa yule ambaye anatafuta kiti ni mwari si, si, sio MMCA yule anatafuta nikukaribishe na, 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 na si kwamba nakukaribisha sub chief aishakukaribisha kwa, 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 kwa ratiba. Mimi tu nimekukaribisha kwa sababu nikaomba nikuambie kuna deni ya milioni 2 ni kanza iliua mwenzetu, ndio maana nikaomba sub chief anipatie. Mimi kama mchungaji wake nimetoa 3000 na kuna wachungaji wametoa 2000 3 4 kaa naye urachokora bikonega abantu bakumi bono nakwariganirie bai nakwariganirie Ah, pastor abake na abanene ah, kera oyomo oraiga tiga tokora iga onye tore ase amabe eh, tokwana niga naende mbuya mono sana. Ase amarieta ngoroku Wycliffe Orina Mecha, aiga ninka number one aiga na oboiri bwane inche na omwana bwo omochokoro bogamba oyo Mecha bogamba. Igo momaete ng'aki korwa Josephine ng'aki oboiri bochete mpaka omarori. Igo iga iga nacha number one nacha oboiri bwane korwa pole ase oboiri. Number two, nacha koiraneria abanto baminto ba ekenyoro eke abande bagoaka gochia kenyoro abande gochia metembe mumbu abande gochia omogumo. Nacha kobairaneria ng'a mbuya mono ase chikura chiria mwang'ete naboreti na UDA 2022 chigankia ake omwana ominto anyorore akaira, lakini rende chiria mwang'ete nachio echiarenge oo ting'orani mbuya mono. Naende gochia motwe siasa kera eke tobangane, gose nabo togokwana more naende morengereri, egere mombwate okoboko. Egento gioka ngosaba amabera, nabatebeti ng'a pesa mfukoni. Tari boigo twatebete bottom up? Gaki mong'abere, na inche riria nang'ainetwe. Egento keria kumbe na ekebe kiarenge bottom up eria inche arenge aande. Naki togoteba ng'a eround eye 2027, twamuire gocha nyuma ya omwana oito okorokwa Fred Okeng'o Matiang'i. Tari boigo? Igo 2027 togoteba ng'a one term. Egento kende, ase oboemusie bwane, inche tindakwana. Enyororo ominto, you are my friend and you are my brother. Gochi motwa, korera abanto egasi. Aye nomoke, erabe obosoku sana ekero oragende one term. Erabe obosoku sana oirane inka naende onya gotebia abanto ng'a naende ne chinsa gokoonia. Bono iga kwabeire ekerogo obisi ore, aye kora egasi abanto okabarigereria egasi, 2027 iga goika barore egasi gwako kori Nyarenchi. Mwaigure Nyarenchi? Mwaigure egasi agokora? Gaki moigweti amaya akorire bogetutu yaito? Kamoranche, nantoma iga iga ndete erongori yaye, my brother and my senior, buna gwatebire ng'a edeni ero ya 2 million, komokwanera ande, arore ng'a nki agokora, eyio egasi nere abuete. Naki kwarora oria ochaka iga oria ore ogoteba ng'a omorai oikaransete ekero, oikaranse ekero onge ntoki? Omorai gwatotebia erio twamomanya, naende omotebie egento nkeria atokoreire, naende akoiginwa abanto baito. Motebie omonto yacha iga arigererie abanto aba nki batagete amaito ache, bono epiri eye ya 2 million, omochumba ore obisi o UDA bwa eserekari, tari kogenda agwefwe epiri eyio? Bono nki atokonya iga agotomera chilifu onye gocha aa? Emechie ende ye chilifu tenengu agotoma chilifu hamisini elifu mia moja. Motebie ebinto ebi naende in fact onye ntacha ntetoma chilifu hamisini elifu mia moja. Motebie ebinto ebi naende in fact onye ntacha ntebangete naende ngotebia oiranerigwe. Goika totenene omonto ogotenena abanto okobwatia abanto baito okoboko. Tintati gokwana amange, tiga ndwe erongori, naigwe omochumbe ogocha koira ekerogo bono oyo oyo oteneine ogocha goikaransera ekio aikaranseire, okorokwa Joshua Makori Nyarenchi. Naende nkomotebia inde, nkobeka are okoboko ase bill eywo gwateba ya 2 million nkobeka are, ninche ng'ina naye iga ngotebia ng'a nki akorera abanto baito. Mbuya mono, gantoma erongori yaye ya 4000 ase efamiri, naende ndwe ribu ase amachuma. Togweti naende gaikera omochumba ore obisi, motebie omochumba oyio ebango oyio taiyo oyio nkagochia. Ah, wow. Torabara chibesa. Chibesa chiaye chie Thari. Sawa, you can take that number. Noichweria ogende nero. Eh. Bono ntegerere abanto mwensi pi more aa. Tafadhali ninaomba msikilize. Haya mambo yanayozungumzwa, wenzetu wanatafuta viti, wenzetu kama huyo mheshimiwa ametoka hapa tunamheshimu, sio mambo ya family, ni mambo ya wapendwa wamesimama hapa. Mwelewe namna hiyo. Sisi kwa niaba ya family vile nasimama na mchungaji wao, tunawashukuru wote mpaka yule ametoa kidogo. Sisi tuko mbele za shukurani na kuwaombea wote. Tunamwombea MCA wetu sasa hivi, tunawaombea na wale wanaotafuta. Sisi tunawaheshimu ninyi nyote, maana shilingi 50, shilingi 10,000 tukisiweka pamoja zinasaidia familia. Kwa hivyo ninyi nyote mjue sisi tunawapenda. Bono nyamoko rwane birogo egasi yetu nokobasabirana na Nyasaye abarende, lakini mumanye ntumune family tunawaheshimu na tunawapenda. Na MCA enyororo tenena omanye ntu togosigete. Mama ng'ana bana muna intwe omanye togosigete ayande agokwanwa ayande agokwanwa iga agokwanwa ase eng'encho ne chisegi mobwate. Mburumate ne chisegi chiaino mobwate. Lakini intwe buna efamiri buna ekanisa buna abanto kore ekerogo ntogenderete kogosaberania. Oroche mpaka nairwe shilingi mia tano nkobeka nabekire aa ngochia konywera echae. Na amachuma bono okwane totarasoma ring'ana erinde itakuwa vizuri. Sisi tukukaribishe kwa moyo mkunjufu na Mungu akubariki. Sasa kama ambaye ni MC wetu, naomba tukukaribishe kwa ukunjufu, upatie famili pole na uongee machache kabla ya neno. Tumewaheshimu babe. Eh, asante sana naro omopastor one omong'aini are eh, tari moriri buna gwatebire eh, ase abacha korwa pole ase omochie oyo tiga mbakwanie Bwana Yesu asifiwe korera ngokoboko igo onye tobwati endamwamu mbuya mono sana inche nkorokwa Peter Otachi gose Enyororo inche omo MC omonyerero na inche nacha igaa korwa pole ting'incheti siasa toche koramana na monto inche mbore nakora ki? Nareta. Ere buya gose ere bobe? Eh, naende ekero omonto asirire, okomanya omosani oyo ase abanto baria bagoika ang'e. Naende twaigure ebiri nere ororo, tobeke okoboko omonto arwe gento geke, torore ng'a naki ebiri egokora ki? Egosuka. Ekio nakio egento kia maana. Egento kende, okay, mbuya mono. Egento kende nare gokwana, mwatochorete chikura, naende buna endugu yane yateba, mwambekerete chikura iga iga omogumo. And I want to thank you very much ase egasi engiya mwakorete. Na abande bakabeka ekenyoro na asande. Ning'inyorete ekero nare gocha igaa, nabo nare konyora esegi enkong'u, lakini mlisimama na mimi. Naigure mogoteba ng'a kende nkeiyo nakorire, lakini nonya na ebasari eye ngocha nabaa gaki, ero moyeinyoreti. Egia kabere, eh ngokwana ande, egia kabere, ase bono iga ase mbegete amagenderero amange, na ekenyoro eke. Ng'a mware omogambi arwe iga iga, ebasabe eye bache igaa, tobeke rehabilitation centre seito igaa. Alafu estadium ebekwe, amache arosigwe, na enyagitari erosigwe iga egetabaka. Chibesa mbegete ebudget is 20 million, ase tiga twabekire ebesa buna echio, igo korwa igaa nabo ogocha konyora ng'a abanto baito bakorire ki? Bakonyekire. Nimanyete ng'a ne chipara nchire chisaregete, na eyende etirete gochia rogoro iga aria, nkoreta ande ebirekita in the next one month, epara eywo enyoroswe, erinde abanto baito banyore ase bagoetera. Omwana oyo ominto okwanire buya, okwanire buya sana endugu eye yane ekorokwa Wycliffe, yantebirie iga iga ng'a kende nkeiyo nakorire. Lakini ekero tokoumera nere etown aria bosongo, iga agontebia ndikere mokane, ndikere omwana ominto. Takweba ontebie ng'a naki, ekenyoro giaito nakerokio ngekorete ki? Nkeganeti. Igo ekero tokoumera na bosongo aria, naye gwantebirie namang'ana y'ekenyoro, tokobeka enda yao bosio gwatiga amang'ana y'ekenyoro. Kera bono gaki naye tokomerana korwa ekenyoro maa. Tori gontebia ekero tokomerana, naye okwerera. Nkwanya gontebia ng'a nonye omonto nare iga iga omotaka tobwenerete gokonya, aye naye bweka okwerera. Rero gwachire oroche koatakia amatanga. Ki rende nabo siasa ere igo, one endugu yane are, na omwana omwabo giasomerete obonyagitari amabaga gagocha nere takoboria ribaga erimo rende nere arere. Eh gose bono gaki, he is my good brother. So rende titageti gokwana amang'ana amange, ebasari eri tokonya korwa, naende toche tocherwe mwarora ng'a eserekari yataka gokana, lakini toche tokarika amachiko, tokaigwana na eserekari enene, ngochi tore korwa ebasari eywo. Naigwa abanto bande bagoeta bateba ng'a chiribu isano ne chinke, chiribu isato ne chinke, intwe chire tokonyara korwa. Oyobwate eribu kumi nere tiga akore ki? Arete. Arete, monto taiyo ogokana besa, erinde chitokonye gochia iga iga, abana baito basome. Esukuru yaito ya omogumo igaa, ntotagete kobeka ekerasi gia ECD kere modern, tobeke mpaka eTV ime, erinde abana banye kogenda esukuru eye. Ase eng'encho nimaete ng'a nonya na abana mbare batabe batatake kogenda esukuru aba abake, lakini bakong'a eTV nere ororo, bakore ki? Bagende. Ne chisukuru chiria chitosurroundeti iga iga, we are putting a large program, ase bakoegwa amabere, na akamogati, ase eng'encho ng'a tore iga iga tomaete okonyora gwaito nogoke. Omonto nare okoenda ekondo, chinsa chigoika chia lunch kwanyora omwana takoreti ki? Tabwati kende. Keri akonyora esukuru aria kwanyora ng'a kende nkere ororo akoegwa. Iga egento nkobasaba ng'a tosabirane amaya, esiasa ya okoramana ero tegotoira ande, tobwaterane tokorere abanto baito egasi erache konyara gotokonya. Omogaka naro aria napromiseti esuti, nanya komoa esuti yaye. Mware gwancha amoe esuti yaye rero? Omogaka oria inchuo gocha. Omogaka Charles, omogaka oyo igo nachete aria omogumo, nkanyora agotenga buya sana. Lakini tabwate suti buya, nkamopromise nkomoa esuti. Mogwancha gaki nere ang'are? Gose bono gaki? Nkomoa esuti, nsabe na endugu yane nere emoe eshati nere nkorikia are. Esuti bono ere iga yaikire, chilifu ibere na mia tano? Chilifu irenga? Eh, mwang'ainire naye nomotaka gonkora. Sawa. Nkomoa chilifu inye agore esuti. Ere buya gose ere bobe? Naende ekero omonto okorwa ekenyoro eke, naye kwarang'arise abagaaka b'ekenyoro ebe, na abageni nabarabwo kwabaa nonya nebitambaa banya kobeka. Togoaka omonwa bosa otari korwa kende. Ekiomoerio, efamiri nabarabwo nkobaa chilifu inye, eh-eh, pastor nere naro. Tiga ng'e pastor 1000 shillings, abekere egari amafuta, gose achiere. Amachuma mbae 1000, na efamiri mbae 3000, chiabere chilifu isano. Nkomenta ne chilifu inye chi'omogaka oyo, mbae chilifu kianda. Gaki rende tindi konya gotema gaki abanto baminto, korwa chinsiaga ime gaki rende mwanorere amaabera. Mbuya mono sana tiga Nyasae abasesenie. Omogaka, omogaka karaigwe naye ngotebi, gokoegwa chilifu inye, Jumapili oire efungu ya ikomi esadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupokee hizo pesa za mheshimiwa, ndio hii nini itoke hapa, tuwaelekeze abanto be chipigipigi batebire ng'a omogaka oria tarwa ensemo ya ikomi, lakini bono orine epigipigi ero. Ekero okogenda esabari kwarina epigipigi. Tunapokea pesa za mheshimiwa. Asante sana, asante sana. One, two, three, four. Mwaka nchuka oche oegwe ebesa abanto baroche. Chibesa chi'omweshimiwa akoeirwe ogende ogore esuti ogochiera ekanisa, korwa kare ninkomanyete, bwata echi esuti y'ekanisa. Mungu akubariki kwa kubariki mzee wa kanisa. Echi echi ne waki wachibaga. Elibu eyemo ne yomobasita oria otanyanchete naye karigie gokwana. Chiribu isato chie family echi nyamachuma wakusanyire chiribu isato echi bono nagochieri chionsi. Oria ochuma chibesa chiao nakusanyire chionsi nagochiaire echi. Bono imoka bairere. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Tukuombea baraka. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwani oyo mino motebi ng'a Yesu iguru. Kwana neriogi ng'a Yesu iguru. Mutakwana buya nabatebiri mbasabe ng'a kwateba Yesu iguru. Ena nabagambi iga bagende ng'ora ekera ki tiga tiga bagende ng'ora eriogi rirakea. Tiga eriogi rirakea. Tiga eriogi rirakea. Tunashukuru kwa hiyo. Okay, okay, tunashukuru. Tunashukuru. Ningependa kuna mgeni amekuja hapa, tafadhali tumheshimu. Alice ametoka mbali, tungependa tukupatie nafasi. Just stand. Tunashukuru sana. Steve ametuambia umeingia, si vizuri tu tukuache. Karibu tu useme jambo. Unajua ni nini? Wageni wote ambao Steve amewa amewa recognize. Kuna wageni wametoka mbali. Kwa hivyo na wewe tungependa uje na ametuambia Steve, si uje basi upige simu, you know, picha nawe. Njoo upige picha na yeye. Njoo upige picha na yeye. Pigwe picha na yeye itakuwa baraka. Antu ba Nyasaye amatanga na matanga ni gasi. Okay, pigwa picha na yeye. Okay. Sasa mtoa picha. Asante. Sasa you, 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 let us hear your voice. Hamjambo. Kwa majina naitwa Alice. Tunafanya kazi na Steve na tumekuja kusema pole kwa familia na mzee apumzike kwa amani na kwa Yesu. Amen. Barikiwe. Tumeshukuru. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Nasabire mukuwa na mina nonye kuigwete munaigwete. Bwana asifiwe. Na ande nagosabire ese kitageka ikumi torosie dini yemo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Abana ba Nyasaye manene abakwe. Nasabire moira ng'ora bali morali moino abanchu balia. Ningependa kusema neno moja hivi. Ndio tuende pale kwa kaburi tuweze kuomba na kumzusha mwenzetu chini. Ninawasihi tu kwa dakika 5 niwashukuru shukrani za dhati kabisa. Niseme asanteni sana. Ninyi ni watu waheshimiwa na wadhamana kuu. Abantu bamasikani nebeligoli. Nasabire mubwata mang'anaya. Kwa sasa labda familia itasimama kuambia chochote, lakini mara nyingi akili zao hazijarudi. Lakini pamoja na mangaiko wamehangaika na vitu vyote, tunaomba mpokee shukrani zetu za dhati kwa kusimama na familia hii. Pia asante kanisa vile mmekuwa mkija, abasae mmekuwa mkija, watu wa makanisa wote. Nimekuja Jumapili hapa nikakuta mumejaa. Mungu awabariki. Familia iliyopata msiba, tunawashukuru maana hamkuleta taharuki, hamkuleta mazito wakati watu wanakuja kuwafariji. Kwa njia hiyo, ninaomba tu tusome kifungo kilichoandikwa na huyu mzee anaitwa Petero. Waraka wa kwanza wa Petero sura ya kwanza aya 24. Tusikie anatuambiaje? Tuwaombee tu mema. Musa Musa Nyasaye tusomere linganelio. Kitabu cha waraka wa Petero, huyo mzee huyo huyo, sura ya kwanza haya 24. Na ukijumulika tunaweza anzia 23 na 24. Hapo tutatamatisha hapo. Waraka wa kwanza inasema nini? Tafadhali tusome tu. 1 2. Naki igerikire mwanya bantu bonsi nigo banga buna obonyansi. Nobonene bwabo nigo bonga buna ebisicha bire mugondo. Bonyansi nigo bokuoma na ebisicha boigo. Korende ring'ana ri'Omonene nigo rirabeo goika kare na kare. Amen. Ne ring'ana eri nario enchiri eye mwaranderetigwe. Igo ninaomba nitafsiri kwa Kiswahili. Imeandikwa, mwanadamu ni kama majani na fahari yake ni kama maua. Maua unyauka, lakini neno la Mungu ladumu hata milele. Sasa naomba tuelewane. Mavazi tuliyoyavaa sie, sura tulizo nazo, maana kila mmoja ana sura yake kibinafsi, ni majani. Chianga tobegete moroche iga, chimbariri, chimwamu, ayana maua. Fahari, maana ya fahari ni vitu ulivyo navyo. Fahari, maana ya fahari ni nyumba za kifahari, magari ya kifahari, fedha kwa banki kubwa, hiyo ni fahari. Fahari ni maua, maisha ni majani. Hata ujipulizie, unukie, mwisho wake utanuka. Utanuka baada ya mauti. Noba naye jiata, mnagekoba, aye no bunyansi, aye na maua kwa roka. Noba neme tu tataketie kunwe, wewe ni nyasi. Wewe ni nyasi, utaanguka tu. Ukiona maua yanavyochanua, ukiona maua yanavyochanua, utaona kila mnyama anayestahili anakimbia kwa maua kunukia, ili kwamba yale maua atoe mnuko mzuri, mnukio mzuri. Lakini maua yakinyauka yanaanguka chini, yananuka. Naomba niambie kila mmoja aliko hapa, neno la Mungu linadumu. Neno la Mungu ndilo litakalodumu. Neno ni mwanga. Alilituma neno akawaponya na akawaokoa kutoka kwa maangamivu yao. Wewe ukiwa uko hapa kwa haya mazishi ya mwenzetu, jitafakari, ujue kwamba kwa sasa maua ulio nao yamefika kiwango gani? Yamekaribia kunyauka, yamekaribia kudhoofika, yamekaribia kuanguka. Uwe na neno la Bwana. Haijalishi ni dini gani uko nayo, teri gukumia kanisa kiogochia, teri gukumia ye ningo, lakini obe nering'ana ria Nyasaye. Bari bachaete kanisa, bagacha barandia, bagacha kieke, igo tegete kobatebia, obogima bwaito, igo bonge bisicha. Igo bikororekana, mnisame wala mupati lugha. Ya kwamba igo bikororekana, ochikorora, omuntu bweyakire sura, bwande banyure paka mariogo gokaga n'omusongo kuno omuntu yorete nyondo chega iga. Ochigokaga, abande bataro gokaga ngana maraika ko lakini maraika toko yarora. Ochikorora maina achikobekwa. Ochikorora uyonde munabegete tamba bamitugeki. Haya, ino busicha. Ebine bisicha. Ebine bisicha. Ochikorora chigari abantu bakogendia. Heavy 10, heavy 80, Mercedes Benz. Iwantakete mbatebie, ebie bikoro ku obonene bwaye. Obonene bw'obogima. Iwantakete ontagerere omwaka uwe mheshimiwa usiwe mheshimiwa, utakapofariki hautazikwa na gari lako, hautazikwa na nyumba yako, utazikwa peke yake. Lakini neno la Mungu litakupokea mbinguni. Neno la Mungu litakupokea mbinguni. Iwantakete ntebia abaminto bara, ntebia abasubati baminto na bamura baminto, ebintu ebimoroche byense, chigari moroche, chinyomba chingiya, ebitamba byakire, n'ekisuuti, ebi n'ebisiica, n'ekinyumba tomenye taime, ebintu tomenye taime, obu n'obonene bw'ensi eye. Lakini omanye, oyo bwate ring'ana rya Nyasaye, iga bwate egento ekenene kobua bionsi, ekiagera ekero orarare, ring'ana na ri Nyasaye, ndikoboke igoro, rigotebi karibu mwanangu. Haleluya. Wanaolala, Biblia inasema wamebarikiwa wanaolala katika Bwana ili wapumzike katika kazi zao zilizo nzito. Ninakushauri uliye hapa, kama hujapokea neno, neno halitaisha. Ing'ana ndirikoera chibese nchiere ebirogo muna ebi bikorwaneri gumbiere mbarengo abaraiya banene yona namonyora sagini yona kina namonyora Jomo Kenyatta moiga kogamba ntwarora yona kina nanyora chimi bakogamba echuba etaya nochire lakini bono mbayo bono nenyororo baro bono nabandi baro nabarabumbaruo lakini neno la Bwana halitaisha. Haleluya! Noba ne dini noba naye ningo, hizo ni fahari hizo ni fahari, lakini anayependa neno la Mungu atadumu milele. Nonyengo teba nonyemba libo bwatete dini ogokaga nekimo kiengo kobwatete edini tego koirande ekera koira ase ring'ana ria Nyasaye igoro ekero toragenda ntegere intobwati Deliverance Church intobwati PAG intobwati SDA igo tobwate abana ba Nyasaye igo tobwate abana ba Nyasaye igoro kobiara ngo kayo igoro bokonyuoma nango kayo igoro nogochigotimoka igoro nogochigotimoka igoro nomorembe nobuya ase bari bamanyete kieke ring'ana. Aye bwangete kanisa okona gwakania amagora uganeti paka kwarwarire gwasesigwe rijo chakanga ndangereria morandia ndangereria morandia nakoire pole nakoire pole. Abantu bari muri chikanisa mwomererete kanisa mogosasima Nyasaye Mungu awabariki. Abantu bari abana baino mukubaire nyumba ya Nyasaye mwabasomia babasering'ana igotagete mbainyori munankora ndiga oyo nomwakone bwe myaka emerongo ene na biri mubasita nanakorora bantu baranete mechi yabo gegokubosa nanyakorora bantu baranete ring'ana ria Nyasaye bakobabosa ugangano twaba nimanyete abantu bara indu twachaki ugango bantu baraiga nabo bakobatebia abantu barenge koraro bantu bari kuruchinibo ebe nkatoliki ore ebe na SDA ebe ng'andore na indu bwatete ring'ana egesagu kiao ngesiseniwe abana bao mbaseseniwe abana bao mbarerete abantu mbagenderere abantu bangete ring'ana abantu bachaete ring'ana bachaire obogima bachaire obonyasaye bachaire okuweniwa abana babo bagotabana irana bwanche ring'ana ase erieta ria Yesu irana bwanche ring'ana ayogochaya abarandiki oruche omorandi agoita amagoro ako nagoserie ebireche bigochandete na nawe okonya komosekerera tu. Morandi obekire yange yemokagete ng'aborire korende nase eng'encho omererete ring'ana agoseria ebirecha oseria abarogi bakona gotuma maa batabana kwanya kogenderera igo nasabire ng'a shikamana na wachungaji shikamana na neno ili nchi yetu ibarikiwe. Sisi tunasimama kuwaombea viongozi, tunasimama kuombea watu, tunasimama kuvunja mamlaka na nguvu zote za shetani, tunasimama kuharibu vitu vinavyoharibu neno la Mungu na watoto wetu wasiendelee. Kwa njia hiyo tunatangaza neno la Mungu na liendelee, neno la Mungu na libarikiwe, neno la Mungu na litawale, mambo mengine yatawanyike, yasambaratike, lakini Yesu wa mbinguni atamalaki kwa jina la Yesu. Yesu wa mbinguni atamalaki kwa mioyo yetu, atamalaki kwa watoto wetu, atamalaki Kisilande, atamalaki Kenya, atamalaki kila mahali. Mji wa Bogonko barikiwe, neno litawale, baraka itawale, na kila mapepo yaangamie. Funga macho yako kwa jina la Yesu. Funga macho yako kwa jina la Yesu. Maisha tulio nayo ni kama maua. Hata kama una vitu vya aina gani, ni kwa muda mfupi sana wewe utatoweka. Majani yananyauka, Majani yanatoweka, maua yananyauka, lakini neno la Mungu tunalotangaza lililosababisha tumebarikiwa, lililosababisha tunaendelea, lililosababisha tu hai, hilo neno ndilo tutakalolihubiri. Hilo neno ndilo litabariki mji wa Bogonko, watoto wake watabarikiwa na wa familia itabarikiwa kwa ajili ya neno. Watu wa Mungu, mko hapa, ninawasihini mupende neno la Bwana, mupende neno la Bwana, kula neno, ishi neno, vaa neno, fanya kazi neno, na neno litakubariki. Nora ogoteba ng'a nitagete onsabere omorandia mumanye Yesu imuki okoboko igoro tukuombe Mungu akulinda. Asante kwa hii mikono na kuombe ukiwa hapo tu imuki okoboko otabe ng'a nsabera nie nseseri na Nyasaye Mungu aniongoze na neno lake. Imuki okoboko, inue mkono tu ukisema unahitaji uombewe. Mungu akubariki. Inua tu mkono wako na baraka ni zako, baraka si za mtu mwingine. Nataka nikuombee. Sema, he Bwana, nibariki, uniongoze maisha yangu, nijawe na neno kwa roho yangu, nisikutende dhambi. Sia leo, badilisha maisha yangu, nimekuamini. Baba, nabarikisha hiyo mikono kwa jina la Yesu. Neno litawale, neno liwabariki, neno liwaongoze. Kuanzia sasa waone mabadiliko ya ajabu kwa maisha yao. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ugamba njoo tusomere omugano, tusomere family. Njoo tusomee historia ya marehemu. Anaposoma familia yote simama hapa, muwe nyuma yake. Familia naomba msimame mje hapa. Familia ya Bogongo nchigoja. Familia ya Bogongo nchigoja ka. Simame hapa. Yes, yes, you continue, you continue. Bwana asifiwe. Ase ng'encho nakwanete magega. Bono tintati kowest chingaki abanto abange ndoche mobwate omogano oyo. Ningosoma haraka haraka ase ng'encho embeo. Ono oro omogano eulogy of the late Isaac Bogonko Maroria. But koiboru kwaye. The late Isaac Bogonko was born in the year 1969 at Nyanteru village, Maran sub. Is the firstborn son of the late Mzee Josephat and Esther Nyamenda Maroria. His siblings, brothers and sisters, the late Teresa Kerubo, George Mukaya, Rinet Nyasuguta, Rinet Nyasuguta, Ferdinand Ogamba, Martin Gisiora, how your brothers and sisters. He was a niece to Jeremiah Matara, Onsomi Nyarenji, Ret Okenya, Ret Nyakundi, Ret Nyarondia, Rusaria Nyanjoka, Ret Mogotu, Nyarinda, Nyarinda, Kerebi, Vinyanya, Kwamboka, Joyce, Nyangena, Nyanchera, Mjenge, and others. Is a cousin to Benjamin Bogonko, Ret Bob Bogonko, Gladys, Mora, Borin Simba, Ramek Kenneth, Onzom, Onyeta Ndocha, Joshua, Amenya, okay. Okenya and others. He was a brother in law to Rea Nyaboke, Violet Nyamukami, Verima Mora, Ondari, Nyegoret, Tom Makori, Nyariki, Amenya, Bernard, Florence Mura, Mary Okiro, Cecilia Kebati, Irene Kwamboka. Initiation. Initiation ilifanyika 1978. Education. He joined Omogumo Primary School from the year 1980 to 1988. And from 1989 to 1992, Kaptapasweti and obtained a certificate in KCSE. Religion, alikuwa anaenda kanisa ya Deliverance, akiwa hapa Deliverance Nyamarongo na akiwa mahali yako Deliverance pia. Occupation, kazi yake. The first employment was in Kisii town as a clerk in petrol station. That is early 19 something to 2000. And then from 2002 to his death, he was working in Kagwe Tea Factory in Kiambu County. Marriage. Okuno kunyoma kwaya. The late Isaac Bogonko was married to Pamela Kemunto in the year 2000. They were blessed with six children. Stephen, Stephen Onyego, that is the firstborn, Josephine Mora, secondborn, Sophia Nyaboke, Collins Nyachio, Ruth Kerubo, and Samuel Nyakundi. Illness and death. Vile alikuwa mgonjwa na akafariki. Bogonko started feeling unwell in August 2024 and went to Kijabe Mission Hospital for treatment. He was having a problem with his right toe where he was treated and discharged after full recovery. The same year, 2024, September, he started developing a complication on his groin. On his groin. He went back to Kijabe Mission Hospital, where he was referred to Kiambu Level 5 Hospital for further investigation and treatment. But the family preferred to take him to private hospital called Nazareth Mission Hospital, Nazareth Mission Hospital. Due to rigorous tests which were recommended, he was taken to German hospital for further scanning and investigation. Remember all these hospitals that are in Nairobi? Okay, he was taken to German hospital for further scanning and investigation. In this hospital, after screening, he was diagnosed with the cancer, with the cancer cells at advanced level. At advanced level. Also, the hospital recommended more investigation and screen another hospital called Pathcare Kenya. Pathcare Kenya, another hospital which is found in Parklands. At this hospital, it was confirmed the stage of the disease. After confirmation, he started chemotherapy in Nazareth Mission Hospital, which is in Kiambu, from early April 2025 to September 2025 in the same hospital. We transferred him from Nazareth Hospital to Kisii Teaching and Referral Hospital. This is after we were advised by a certain doctor. After he was given medication in Nazareth Hospital, there is another doctor who prescribed him to be referred maybe to the nearest hospital. That's where the family decided to transfer him from Nazareth Hospital to Kisii Teaching and Referral Hospital. We transferred from Nazarene April 2004 to 2025, the same hospital. That is from Nazareth to Kisii Teaching and Referral Hospital. In this hospital, he was getting medication until his demise on 28 October 2025. He left behind 6 children and 4 grandchildren. Thank you. Kwa hivyo, nataka kutumia dakika mbili kuelezea kwa naomba tu niongee kwa Kikisii kwa wale wenye wanaelewa, niongee tu hapo mahali ugonjwa wake na vile alikufa. Mtaniruhusu? Eprate ya no korukubogonko. Igachagete korwara 2024 na bono manye tore 2025. Ngakine twasirite sister last year. I think some of the abantu bari gamba banyorete. By the time ekera gocha masisi mbuya arenge. Lakini nabwate shida so kiara kia gyokogoro. Akagenda akarwari gu nyagetane ku muye maita abange kicha mission hospital. Narwaretwe kiara eki gekabutorwa kiarwarete. Akaba buno gwenere by the time ekera gocha masisi ye sister already narwarete lakini orikabire mbuya arenge. Akarwari akagwena buya kabisa are buya. Baki bono buna aba buya agwe in 2024 igacha komutinyango kianda agu nande agachaka koigubo benainde. Bana kera igwete obekera achikogenda nyagetari akagenda Nazareth Hospital na riachete bakagenda ase nararwarete agu groin ase abari bamanyete. I think utajua it is in between ase ase amagoro na abwate shida. Bono akerachi gokwe scan bagateba inkansa abwate lakini maete kansa etagete screening enkong. Naende bakamorifa bagateba twarorire nabwate shida nkansa abwate lakini tigagende nyagetari nde koruku Chairman Hospital. Nari achete ebinto bionsi biekera gonchokana igo. In fact Steve I think is the first born. Ebinto ebi nero ore kobionchokanani. Nabwate iga naende yamokonyete sana. Ot ekero okogenda kwairana gwakora ki, akaonchokana nere sana, na inche nare noo twarenge baadaye sometimes tware kogenda twashinda nere tokorera ebinto ebi. Ekero chairman hospital naende eywo ere bado Nairobi, ekero achia go screen naende, baga confirm the same. Omanyete cancer goika obe very sure. Bagateba omonto oyo nkansa abwate, tiga achake amatibabu. Agwo agwo agwo, naria achagete amatibabu aywo ya chemotherapy, akagenderea gochaka amatibabu, mpaka bono buna agendererete iga, nabo agenderere amatibabu engaki sana, efamiri nabo yagarimeka. Omanyete amariogo aria ya chemotherapy yabwate chibesa chia igoro sana. Naende the other thing, the silent killer disease, yaani oborwaire boria ng'aki ndatebe ekegusii. Oborwaire boria bokirete bore silent. Bono iga it is a research, bono iga abanto abwo nabare igaa, 20 toisa gopima abanto abare igaa bonsi pi, hatutakosa mtu mwenye anaenda hospitali ako na hiyo shida. Bono nabo ogokoria ekero bogocha kororekana onyore bwachire are. Bono nabwo bwamoriete iga bore silent, ekero bogocha kororekana bono konya bwachire advanced disease, at advanced stage, estage eria ya ya omanyete mbobwate chistage gocha gocha gocha. Nabo twang'ang'ana igo buna arwariwu igo, efamiri yang'ang'anire, Pamela obeire nere nyagetari, obeire nyagetari mpaka obeire buna omo omo omorwaire onde, nabo twang'ang'ana mpaka togaika ase omoiso bono, agare gokorerwa chemotherapy, naende abande mba mbachete bakamorora igaa, are kogenda, naende oirana. Chemotherapy omanyete ebwate seasons, onye gwatebiwa chiseason gose 20, gose 5, gose 8 goika ochikore. Chiseason nchiria okoenda goakwa chemotherapy gwateba genda otimoke gose na emetienyi ebere, naende oirane. Naende bono yabwate challenges, otokoirana ochie goakwa, onye amanyinga kare nse naende. Naende bachia komopima naende batebe amanyinga airani ense, naende naye twacha kong'ang'ana naende korigia amanyinga, naende ochia kobekerwa. Na naende abanto bamoroche mbamoroche ngokwana arenge arenge buya, he was very jovial, are gokwana oteba inche nabeire buya, kera egento, ekagenda ekagenda igo. Kwanza omanyete namokwana na omonto igo mambia oigwe ng'a osirire. In short, nabo yarenge igo, story ende teiyo yarenge eng'ao, amaete abagusii mbanchete fabrication chinyinge, mbanchete amang'ana amange amange, nimekuambia it is like that, that is the stand ya efamilia, Steve na efamilia, aywo noro omosimamo, abasome bakoigwa egento eke mbaigwa, nabo asirete igo in brief. Pastor, thank you. Wachungaji, simuje tuombee familia na waomba. Tukishaombea familia nitampatia Steve Mike afanye introduction ya watoto hawa, then tutakuwa tumemaliza mazishi, tuende kwa makaburi, tuende kaburini. Kwa hivyo naomba wachungaji tu tuje tu tusichoke, tuombee familia. Sasa tuwe nyuma ya hawa, tuwaombee, tuwaombee, tuwakabidhi mbele za Bwana. Naomba tu okay, tutasogea hapa mahali mtu anaweza pita hapa eh? Kiasi kwamba maana wachungaji wakiombea watakuja wawasalimie, watakuja wawasalimie pita hivi. Tukiwa tumesimama hivyo, nitawaomba kwa jina la Yesu, niite overseer uje hapa ukabidhi watu wa Mungu. You are a leader of people, ili kwamba is the overseer of PAG. I honor you, uweze kuombea, uwabarikishe, na sisi tutakuwa na wewe kwa imani hiyo. Wachungaji wetu, sisi tunaweza kunyoosha hiyo mikono, tuwawekelee tu mikono. Wacha tuamini na tuombe. Moja ni Nyasaye witũ ũyũ ũrĩ igũrũ mũno na ndũtwanjĩte rero iga twatĩrĩnĩra ase obosi bwao gotogoka obonene esikekera ya Nyasaye. Najua ya kwamba hakuna lile tutaweza sisi ila tu kujikabidhi mikononi mwako ili ukatende jinsi upendavyo. Nataka kuleta hii jamii mikononi mwako Yesu mwana wa Mungu, kwamba uwapiganie nyakati hizi ngumu, Bwana ukawaonekanie. Najua ni nyakati ngumu kwao, lakini ukisuka kati yao mambo yataweza kuwa mazuri. Ndiposa tumesimama hii leo Bwana kuwaleta mikononi mwako, ukawasingira na ukuta wa moto siku zote wanapotoka wakiingia, wakasudie baraka zako. Mungu, pigania hii jamii, Ukaionekanie Bwana wa majeshi, ukaondoe yaliyo maovu yale ambayo yataweza kuwatenga Bwana. Mungu wa baraka, tuachua ya kwamba wewe ni Mungu wetu na hakuna Mungu mwingine. Tenda Bwana makuu. Watoto wa ndugu ambao wamelala, nataka kuwaleta kwako. Yesu ukawaonekanie, Mungu ukawapiganie, Jehova ukatende mema kwao. Eyatoretira Nyasaye naring'a enkeye nyale gosesenigwa amatukonsi bakomenya Nyasaye barobosera bwao n'obuya bwao abasomba bao Nyasaye babaetananire twamanyire ng'a naye Nyasaye bwekene ogokora ebikone n'amakumio enkeri Nyasaye oitore moyo enyare gokira ase obonene bwao abana aba Nyasaye bare maso bamenye ng'a tata omwabo taiyo nigo oramona barabwo ono baseseni Nyasaye amatuko bagosoka nekero bagosoa tobatiga omone babe nobwoba baremeng'a Nyasaye norogendo tureka turase obiko bwense Nyasaye kero oyo more moyo nabwate chingaki chiaye Nyasaye ekiagera gogoteba ng'a amatuko y'obumwa bwa omonto igara ase amagoko ao bono Nyasaye obanyorire ng'a neri bakomenyera aye Nyasaye bwa emeganda bagwanche ekiagera naye omuya ense tebwati ande naye obwate ogosesenia bono ekero barache ase ore Nyasaye nabanyore ogosenia kwao bono ntotwegenie ng'a Nyasaye nkeye noetutwe na obonene bwao ekero nasabire ase okwegena okonene na ime ya Yesu Kristo nasabire na kwegena. Amen, amen. Sasa mchungaji, njoo wasalimie hivi. Na wachungaji nitaomba mpite hivi, msalimie hao mkiwatakia baraka za Bwana. Ndio maana tumeacha hii nafasi, upite hivi mwasalimie, mjue tunawabarikisha. Mchungaji, mtakuja hivi ila ini hivi, itakuwa vizuri. Mmenisalimia. Uwe na amani ya Bwana. Uwe na amani, uwe na amani. Be blessed, be blessed, be blessed. Tunashukuru, Mungu awabariki. Pastor Chairman, huyu akimaliza, you take over. Hello. We machokoro yangu. Okay, thank you members. Thank you friends. Wenye wamefika. Mungu awabariki na endelee kuwafungulia. Just a quick one. I do need to do introduction from the last to first. Here is my younger brother called Samuel Nyakundi Bogonko. He's currently in grade 8. So just say hi. Hold your seat. Lucy Kemunto is in school. Just come and say hi as you receive your seat. We have Sylvia Bogonko, that born. He's not in school. We are with her on the other side. Say hi. We have Collins Nyachio Bogonko, my brother, mwenye tunasaidiana na yeye sometimes. He's in school, Bondo University, but sometimes tunakuanga naye Nairobi. Say hi. Ongea watu wasikie sauti yako baba. Kwa majina ni Bogonko Nyachio Collins. Nawashukuru kwa kutufika karibu kwa wakati wa shida. Thanks, that the voice of a man. Hold a seat. I have my sister, the immediate one, Joyce, Josephine. Just to do a proper introduction. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nawashukuru nyinyi wote kwa kuja kutusaidia na kutufika karibu kwa hii wakati tuko na shida. Asante. Amen. On holding, you are going to be the last one. We have the young man here. Now, I am Steve Onyego Bogonko. Come. Hii ni familia yangu. Majina tutasema. Atuongeangi, hatutakangi kuinama hivi ndio tuongee. Tunataka tupatane hapa juu ndio tunatoa sauti vizuri. Yes, the mom. The mother of the boys. So, yes, Elizabeth Hawol Odero Onyiego, Humphrey Machel Onyiego, Darian Carlos Marshall Onyiego. Those are my family. Hold your seat. Here we have, tuko na mam mwenye tumebaki naye. The first thing, before I hand over the mic, I need the prayers from your side to have intervention in reading the family. You know, the family has got some things we need to go through and we have to control. What I can be able to tell mom as I hand over, uambie wageni pole, karibu, be strong. That's the theme of the day. So, I don't want to take much. I do appreciate for your coming, uncles, aunties, friends, relatives. Thank you, colleagues. Thank you for holding me all this far. I understand the long that I have been with you. In and off, kila wakati, nafasi, kimbia wapi wapi. May God bless you and for your effort. Thank you. Ma'am, say something. Abakwanirie abanchu bamunene mbuya muri mwensi kende nkiyo ndakwana bono ngotena na omonene na abana aba natigeirwe oyo obwate ring'ana are gontebia iga are gontebia korwa maega ase bono tintageti ring'ana rinde rionsi ase eng'encho omwancho one ochire nocho ntebi togonkonya mbuya mono abacha kong'okonya. A symbol, Reverend, take it off. We shall talk more. Pastor na ndore chairman nchingo nyokobwate ngana gokorera tosabe togende tushikobe kumubere. Nyasaye abasenie abantu bekenyoro Jumatatu saa 8 igoro tutakutana huko tukole mtu yasema mtakoba. Nyasaye tikabasenie. Tukisema kwamba msimame tuwabariki mbele za Bwana tuende kwa mazishi huko, si itakuwa baraka na siku imekuwa njema. Tunapotamatisha, ninawaomba tu tunapotamatisha nchende kitoko kora toena noko boko toteba ngambia mana sogocha. Kwa niaba ya familia umpatie mwenzako mkono mwambie asante kwa kuja tu. Tunakuomba otebiyo mino ngambia mana sogocha. Nonye teiwetie matembale benyora ese ngenjale ntuno musani oyo motebi mbia mana sogocha. Aya, sasa Mungu awe nanyi, Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awaone huruma, mauti yapite yatoke mbali kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuakode ama sabo, genda buya. Nera kuruma socorro. Kigasa hii nini naachilia. So unajua hii ni ile ya handle, hata si ya kushika. Manyasara magete ndio sana. Guantegera. Monsieur. Ona hii unaangusha na uone. Unasema mtu anakupea. Suka bana. Nairuhusu ndio yama kana Sawa. Ya, ogo. Mosoe gochime mosuke maega suka Mosoe gochime mosuke maega suka Mete Mete Haya. Sasa mwenye anaenda anyeshewe. Sasa mwenye anaenda anyeshewe. Na Georgia kwa wapi?